Aye lueel amaŋ akuc ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ wɔdhiɛ wɔdhiɛ. Wɔŋ akut jäl ɣɔn ë baai dhil nɔm. Aye lueel amaŋ akuc ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ wɔdhiɛ wɔdhiɛ. Ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ acïn kë cï döŋ ë amaŋ akuc ke naŋ ɣɔ̈k cuɔɔr ë bɛ̈n ëbɛ̈n. Ja tɔŋ lööm cï tɔŋ adɛ̈, ku tɔŋ col ku tɔŋ nyɔŋ aliɛɛr, tɔŋ nyɔŋ ku röm yɔŋ nɔm ajuk piɛth aliɛɛr, Marial an kën dhëŋ ɣet panda. Tɔŋ ye moth kën ya ë dhil ya dïn aliau ku dïn ë nuɛɛr, ku dïn ë röm cien aa ë guëër, ŋë dɛ̈ guɔ tɔŋ lööm akum adɛ̈. Ku jɔl aŋa kuïnda cï thuaak ë miɛn nyin mac juk ke cɔŋ ke lɔ. An cï muɔɔr kɔŋ wään cɔl yïn ke wac yen Marial Amaŋ Thiaw. Dɔŋ lëŋ dɔŋ ca thou. Raan tï acï ɣok ë na lɔɔr abï thou. Wa ca yɛn nɔ̈k ke liac Majuk. Raan tï acï ɣok ë na lɔɔr abï thou. Wa ca yɛn nɔ̈k ke liac Majuk. Dɔŋ dɔŋ ca lan wuɔ̈ɔ̈tic. Aye lueel amaŋ akuc ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ wɔdhiɛ wɔdhiɛ. Wɔŋ akut jäl ɣɔn ë baai dhil nɔm. Aye lueel amaŋ akuc ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ wɔdhiɛ wɔdhiɛ. Dɔŋ dɔŋ ca lan wuɔ̈ɔ̈tic. Aye lueel amaŋ akuc ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ wɔdhiɛ wɔdhiɛ. Wɔŋ akut jäl ɣɔn ë baai dhil nɔm. Aye lueel amaŋ akuc ke naŋ ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ wɔdhiɛ wɔdhiɛ. Ɣɔ̈k cuk ke nɔŋ acïn kë cï döŋ ë amaŋ akuc ke naŋ ɣɔ̈k cuɔɔr ë bɛ̈n ëbɛ̈n. Ja tɔŋ lööm cï tɔŋ adɛ̈, ku tɔŋ col ku tɔŋ nyɔŋ aliɛɛr, tɔŋ nyɔŋ ku röm yɔŋ nɔm ajuk piɛth aliɛɛr, Marial an kën dhëŋ ɣet panda. Tɔŋ ye moth kën ya ë dhil ya dïn aliau ku dïn ë nuɛɛr, ku dïn ë röm cien aa ë guëër, ŋë dɛ̈ guɔ tɔŋ lööm akum adɛ̈. Ku jɔl aŋa kuïnda cï thuaak ë miɛn nyin mac juk ke cɔŋ ke lɔ. An cï muɔɔr kɔŋ wään cɔl yïn ke wac yen Marial Amaŋ Thiaw. Dɔŋ lëŋ dɔŋ ca thou. Raan tï acï ɣok ë na lɔɔr abï thou. Wa ca yɛn nɔ̈k ke liac Majuk. Raan tï acï ɣok ë na lɔɔr abï thou. Wa ca yɛn nɔ̈k ke liac Majuk. Ane wɔ ai ror ë ca wɔ nyan anuɔɔk aa cï wɔ kuën kɔɔk yɛn. Ai wɔ ke man ajaŋ ai wɔ ke muɔny tï. Ane wɔ ai ror ë ca wɔ nyan anuɔɔk aa cï wɔ kuën kɔɔk yɛn. Ai wɔ ke man ajaŋ ai wɔ ke muɔny tï. Ane wɔ ai ror ë ca wɔ nyan anuɔɔk aa cï wɔ kuën kɔɔk yɛn. Ai wɔ ke man ajaŋ ai wɔ ke muɔny tï. Ane wɔ ke man maluk. Ai wɔ ke muɔny tï. Ane wɔ ke man ajaŋ. Ai wɔ ke muɔny tï. Ë Marial Yuaŋ awäc tui diɛk ë muɔr aguëth. Ee yen we kɔckuɔ, we ca ke ba leec. So ɣɛn a raan jam, ë raan cɔl Kurac, Kurac Kurac Dau. Ɣɛn a muɔny ɣɔn. Lali dot ka. Ë video. So kë ya kɔɔr ba lueel ke. Adëndɛn cuk räm në runi ku wai kɔc pan Aŋakuei. Ke ka mïth jënë ke 463. Ke mïthkë acuk ke rääk ɣɔn ë ke dhïc. Kɔc kën ku ke gɔ̈t aa kɔc cï lɔ duɔl apeec, kɔc cï lɔ Uganda ku jɔl aa kɔc cï lɔ Kenya, kɔc ka liu ënë. Can kek ë kɔckë aa jäl aa lɔ tɔ̈ peei. Ku kɔc kuɔn tɔ̈ South Sudan ënë, kek acuk ke gɔ̈t kedhie. Wäär wɔ ke göl pɛɛi nïn 26 en ke göl wɔ. Lakin wɔ thök ke kööl pɛɛi nïn 21. So kën wek kɔc pan Aŋakuei, ke kar ba lɛ̈k wek tɛ̈n, wek kɔc la daai ɛn jam aa luel aa kɔc ka juëc. Man juëc kek ke kɔckë, ku lak lɔ̈ŋ keek, ke ka lëu bï Nhialic alëu bï keek ja piɛl guur. Kën aya lim arëët ɛn jam alɔ̈ŋdɛn cuk looi ënë, bï raan Aŋakuei nɔm bï tɔ̈ yïn thïn, ɛn jam kï läŋ ëyadë, ë population dɛn cuk rääkë. Ë gɔlku wulë, kɔc cï rɛ̈ɛ̈k laŋ bäär, ke ke ye pɛn, arɛ̈ɛ̈k mïth ke 40 ku mïth ke rou. Kɔc cï rɛ̈ɛ̈k ke ye kɔc Deŋ Ajak arɛ̈ɛ̈k laŋ bäär ëyadë, keek arɛ̈ɛ̈k mïth ke 20. Kɔc cï rɛ̈ɛ̈k laŋ bäär ëya, aye kɔc ke Kon Kut ke ya ɣälë, keek arɛ̈ɛ̈k mïth ke 54, acï kek rääk. Na le bɛ̈n Aŋakuei dɛn tɔ̈ Juba, yen ë mïth acï ke rääk mïth ke 49, ke ke ye kɔc Juba. Na le bɛ̈n Guöl Yär, wɔ nɔŋ kɔc cï rɛ̈ɛ̈k wutic piny de Aliau, piny Guöl Yär. Kɔc kuɔnkë arɛ̈ɛ̈k mïth ke 17. Wɔ nɔŋ Aŋakuɛth kuɔn cï rɛ̈ɛ̈k Nimule, Aŋakuɛth kuɔn cï rɛ̈ɛ̈k ë Nimule, arɛ̈ɛ̈k mïth ke 80, ku mïth ke 5. Ajiël bɛ̈n pïïr yic tënë yen de bɔ̈ lɔ koor tɔ̈ wɔ thïn, ke kɔ̈kkë, ku jɔl a kɔ̈kken kɔ̈k tɔ̈ tïŋ, ke ka ye 134. Kek na jɔkï mat yiic kedhie ka mawunden ke mïthkë, ke la bɛ̈n raan jënë ke ŋuan, ku kɔc ke 63. Ku kënë ke yen ë lɛ̈k wek, wek kɔckuɔ, baai ku nɔŋ kɔc ke räk thïn ke kɔc cït kɔ̈kkë, ku cɔl Nhialic kek jɔ piɛl guur, ke ka lëu bï paan Aŋakuei ka lëu ku bï kony ëkööldä. Kënë en ka an jam ɣɔn wek luɛl we mïth Aŋakuei tɔ̈ Juba, aya kɔc tɔ̈ Madiŋ ënë, aya kɔc tɔ̈ ɣɔn wääc, ɛn jam ku we läŋkë, bï Nhialicduɔ̈n bï mat kenë Nhialic në cɔl man köölë. Ku bï kɔ̈kkë bï ya kɔ̈k dɔ̈ɔ̈r, bï dɔ̈ɔ̈r bï bɛ̈n keek. Kënë en ke ke kar ba bï lɛ̈k week, ka dɛndɛn cï rääk ënë kënë, anɔŋ kë thiin cï döŋ, ka bï raan cït man Deŋ Aguthou, bï jäl bï juak ɛn, ɛn ke raan tɔ̈ ɣɔn keek, so rin cï ka kan cak lueel ɛn cɔl Kurac Magäär, ke ka rin cä kan. Yen, athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë tueŋ aya lɛɛc yen ka dhuk röt wɔ kɔc luui ë nïn ke wedhia. Dhothii kuɔn cï ke rääk. Remden, can akɔɔr bï juiir ëkööl bï nyiic man adë ke rem ye kɔ̈kkë, aake cä ke kɔ̈kkë. Na cï ke cä, ka ye ke cɔl Majöŋ Piilic. Majöŋ Piil ë pil Aŋakuei. Pil cieŋ Aŋakuei yen ka yen ke cɔl aya. Ke rinyë, ayuk ke lueel ya kaman ke riny gäär. Ë riny bï piööc, bï paan Aŋakuei bï waar në piööc, bï waar në luɔi. Amanë yen ke tëden kënë. Kɔ̈kkë aa juëc, ku ka cuk ke gël. Akën ku cɔk cath wek paan Bor ëbɛ̈n. Acuk ke man tëën piilic. Ku kë yï wɔ ke man tëën piilic, ayuku lueel adɛnden ku leer biic, ku le cath biic, ë ka lɔ ɣöök kenë kɔc. Na le ɣöök kenë kɔc ku ka ye overpower, ë ka dhil naŋ kë luui ke kɔ̈k kɔ̈k pei, or nɛŋ kë luui keek, ku wɔ cï bɛ̈n Madina. Paan Madina liääm nɔm, paan Madina naŋ kɔc juëc tɔ̈ thïn, kɔc wääc. Kënë anhiɛɛr wɔ mïthkuɔ, athök safely, aka pial, acïn mushkila den dɛ̈ ben tɔ̈ ke gup. Kek ye köölë, pɛɛi nïn 21, në yom alaat, aake läŋ. Ku ke miɛt piɔ̈u na wɔɔk acan en buk thök ke köölë. Ku ke miɔɔr ë näk, yen ka cɔl Majöŋ Piilic. Ë cie dɛ̈dɛn dɛ cie ku wɔ nïïm. Ë miɔɔr ë näk ke köölë, ku lɛ̈ŋ ke në kɔc dïïrken. Yen ka cɔl Majöŋ Piilic. Ɛn an bï diäär aba ke leec. Diäär aa luui ë nïn ke kedhia, nïn ke 27. Acï ke luui thïn arëët. Ai, acie nïn, ku acie tɛ̈c aköl aya. Ai luui wakɔ̈u, ku akɔ̈lic. Ku acï bï bɛ raan bɛ ŋot ke ber bɛ luui kööl acan ë nïn ke kedhia, mïthken aa rɛ̈ɛ̈k ke keek në ɣɔ̈k. Ë riny cuet ɣɔ̈k, ɣɔ̈k juëc arëët. Amanë aya lɛɛc naŋ diäär, ku aya lɛɛc naŋ nyïïr thii aya, can nyïïr thii aa luui arëët. Apiɔ̈u ayï ke gem në ke kök wakɔ̈u, acï piny run. Kënë aya lɛɛc duɔ̈n ya ba gäm nyïïr akëckuɔn, acan nyïïr akëckuɔn akɔ̈ɔ̈c kenë week, märkuɔn akɔ̈ɔ̈c kenë week, wärkuɔn ke ka ɣɔ̈k ka cï ke bɛ̈ɛ̈i. Amanë week, man cïn we cä ku luel Majöŋ Piilic, akar kë ba luɔi, akar kë ba luɔi. Ya cï kël në wegup, ku ba luɔi ya kaman bï wok baai ba luɔi ya. Amanë we ca leec, ku ka ya luel aka ë rem bï ya rem në ŋö? Ë rem bï ya rem në galam. Abï galam abï gɔ̈r ë remë, ka bï thök. We ca leec, ku ca la bï Nhialic bï luui, bï naŋ governor bï bɛ̈n thïn ë kɔ̈k yiic, bï naŋ commissioner bï bɛ̈n thïn, bï naŋ ustaz bï bɛ̈n thïn, bï naŋ gadhi bï bɛ̈n thïn, ku bï naŋ dupiööc bï bɛ̈n thïn cï man yen kääc ɛn. Can ɛn a dupiööc. Amanë nhiaar ë wepiɔ̈ɔ̈th, ba gam wedhia, man adë ke yen ë luɔi, ë luɔi, yen ka ba dhil luɔi. Shukran, wek kɔc ke lui në ye köölë ya. We ca leec ya, wek kɔc cï video ca dɔm. Ai rin kaŋ akuëi ke ka ke bï wok bï luui. Ku we ca ke leec yak mïth kaŋ akuɛth, ka cä ke mïth kaŋ akuɛth, ke we ca ke dhuɔ̈ɔ̈l lɛɛcduɔ̈n. Ku diäär ka, we diäär miɛtkï piɔ̈ɔ̈th, acan yen kɔc cï ke dhiëëth, a we bɛ luɔ̈i në runda, abï we luɔ̈i. Ku ka ya ŋɔ̈ɔ̈th man cï märkuɔn cï ke luui arëët, aba ke lɔ luɔ̈i ku yakë riëëu. Shukran. Thank you very much. Yes, raan ë cɔl Deŋ Aguto Deŋ Biöör. Ani Aŋakuei. Section ë Lik, Leŋ Ajak. Ku kɔ̈k ke dhiɔ̈k kulu atɔ̈ dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ke thïn, ku atɔ̈ kuai ke thïn, ku atɔ̈ Lik ke thïn, ku jël a nyin töŋ Aŋakuei, ku ɛn alec Elia Costa. Elia ë commissioner police. Ë mɛnhde cï bɛ̈i wɔ ye ke bï rääk kën wɔɔk. Ku ke commissioner police, ku ke raan ë Yambio. Fa acuk leec arëët, yen commissioner. Man adäk yen kë piɛth ca luɔ̈i, aluel culture de Bor, akar bɛ accepted. Ku wënde acï cä e luel ke cɔl Ajaŋ Thiɔ̈ŋ. Fa ë kë piɛth arëët. Inshallah bï kɔ̈k kɔ̈k bï röt mär rou na wɔɔk aya. Thank you very much. It's okay. So kë bäk jäl, jäl we kɔ̈th maai ku bï raan rin ka luel ku jiël. Ee löŋ. Mayo, jɔk kɔ̈th maai. An ŋö Makër, wun agut aya. Kë luel ya. Christian name an cɔl John. Yalla. Raan tök, raan tök. Awër John, eh? Raan tök, wër ka piŋ di. Ɛn cɔŋ Bol cɔŋ, ɛn agut, ɛn agut bɔ̈k. Ɛn kɔ̈k kuai. Cäk jam cï raan. Ɛn ke cɔl Ayuɛn, Ayuɛn Tit. Ɛn tɔ̈ baai pan Aŋakuei. Ɛn ke lɔ ŋam, kɔc cït kën looi, ke cak bɛ. Ɛn ke raan cɔl Rɛɛŋ Luŋ Aliɛr. Acie cin thok. Rɛɛŋ kuɔr cïn ya bɛ rɛɛŋ. Ya du cien ya ŋadɔŋ wei. Ɛn ke raan cɔl Majaŋ, Majaŋ Aŋakuei, ba lɔ gɔl. Aywa, ya bï juiir waya. Wur jɔwa. Cï raan kɔn le cï mïk la raan kɔn. Kɔɔr ë lueel mama. Yïn ŋa? Ya wur jɔw. Kiran. Ai were. An ke Kuɔl Ameri la, an man kɔn le. Aywa. Cak lec adɔ̈ kɔc cï kënë dɔm, Nhialic abï akuany adɔ̈. Kuɔl Ameri la. An wun kɔn le. Ko ba wun ma ter jam. Aywa, good. Wën nyan kɛ̈ɛ̈diɛ̈. Oya. Kan piŋ guiir man, ke ka ba ni ke jam. Da raan kɔn le, cï raan kɔn le. Tɔŋ luel, jël. Yak bï röt juak. Michael Cïŋ Many Cïŋ, alɔŋ kɔ̈k. Bakede. Ha? Ha? Raan cɔl Deŋ Thɔn acɔl raan kɔ̈k kɔ̈k. Kɔ̈k kɔ̈k. Aywa, ë wën wan. Raan cɔl Jam Wei Pei, raan kɔ̈k. Aywa. Jam Wei Pei. Cɔl Jɔl, cɔl Jɔl, raan kɔ̈k le. Ŋak dï, ŋak dï. Wala jɔk ni. Ana cɔl le, ana lual, ana kɔl le. An raan cɔl Mɛndiŋ, an raan Kɔkuai. Wën Ayuen Jɔŋ Jɔŋ, Ayuen Jɔŋ Jɔŋ. Adë baba diɛ. Wën ŋa? Raan cɔl Cɔl Goŋ Biöör, an raan Kɔlec. Wën Deŋ. Ɛn thiɔ̈ŋ Ajaŋ Biöör, an mony Kuei ba lɔŋ Kɔlec. Rin jɛ, rin jɛ warɛɛc, an cɔl Ajuɔŋ Lil. Cɔl Nhial Acaŋ Adhil Pit, ca bɛ dhuɔl en. Raan ca raan en, Kɔlec. Ni cɔk Kual Rac Ciɛn Maŋ Akuɛɛr raan Kɔkuai. Bilai Cäŋ Bol, Bilai Cäŋ Mamu. Wën cɔk wek gam gɔl. Maŋ Akuei ba lɔŋ Kɔlec. Din Tuany. Yen ee cɔl Aleer Deŋ. Yen ee mony Aŋakuei ba lɔŋ Kɔkuai. Marir Aŋakuei. Yäc, ɣɛn cï jäl kuɔ, raan cï tëc duëër, ɣɛn cï naŋ këët. Ɣɛn cï Nhialic aca leec, cï mïth Yïn ee mun mïth nïïm. Akën ke mun nïïm, ku an ke man, koon den cï ke mun nïïm. Man ɣɛn ë cɔl röt awan gɔl. An ke cɔl Ajaŋ Wit. Ka ba lueel ke. Nɔŋ töŋ man bï dït ɛn. Nɔŋ kï dɔm alä, dɔm alä kun. Ca tïŋ kënë. Ye ŋö kënë? Ë miäu muc tha. Ŋö ye looi miäu? Ë raan riɔ̈ɔ̈k. Ajäl kënë ŋö? Ë kar ba lɛ̈k wek. Ë raan miäu lëu tïŋ kuc de cök. Pɛl miäu, miäu cïn kë, cïn kë bï tɔŋ yïn. Miäu le rï caric. Pa le rï thijinic. Ala ke tïŋ man kɔc cï rɛc cuk thijinic manë. Ka ke lar cat miäu can raan me dhiith. Ë ye dhiith ku nɔŋ ku kuɔny en kït. Pa la me la dhiith. Le abe cɛ le la caric. Ke raan ye dhiith ye piɔ̈u yööde. Ka ye nɔŋ dɔm ku le ku mɛɛc can le rɔt ke waar. Kar ke thijin wek ba la thijinic ka ba la thukul yic. Kar thijin ë thukul kar ke? Okay, yen ke wɛ̈t yen le wek kënë. Yïn raan apiɛth, le kuany thukul cök. Ai, thaŋ de miäk. Man wën run ke thiëëu dï, run ke thiëëu ŋuan, run ke thiëëu këde. A run ke thiëëu diäk alë. Ca thukul ka cuk yïn ca raan de pei. Ca piŋ, jam thukul paanduɔn. Të ba mat ke, wä tɔ̈ we bɛ̈i kuɔn yiic. We pic thɛɛr wën ë nyïïr thiik ku wä thiik. Cie yïk rou. Piac ben ke la buɔr man, piac athök ala tha duŋ ke nyïïr thiik war ku wä thiik duŋ baai ke. Bɛn thïn kuɔth nɔŋ thïn den thuëëk wäär, ka dum be yecin, ku thuëëk en, acï rɔt be looi manë. Cï be cam en ke, cï be dïr wën ke, cï be cam en kɔc dïr ka cï man ka yɛn dïn. Wëndï ëkööl aa luel acï be cam man, man ëkööl abï cam kën ɛn ëkööl aduɔth thok. Wek kar ba luel kën. De lɛ̈k ku ba thuk acan time aliu. Ana wär cï luel ŋäth ënë, kɔc aa ke cä. Cä cï bɛ̈n da wakɔ̈u, abï akër mi kɔc dït. Bï raan de jam. Kɔc dït ka bï luel, ku ya cɔl ŋö, ka bï luel. Yo, mat acuk ke wan man nhial, cï kueen tënë, cï kueen, ŋɛɛr rɛ̈k kënë, ku ŋɛɛr rɛ̈k kënë. Acie kueen rɔt, acuk luk kueen, acï wïth, acie kë kueen. Dï wa cuk. Aŋa kuc tɛ̈n nɔm ruɔ̈n kam, ŋicku, cuk lë buny yic. Acï rɔt, acie kueen rɔt. Ee kë buɔ̈ ya, ee kë buɔ̈ ya. Kïn wa kɔc, kïn wa thuk, kïn wa jäl thïn acie köölë. Ee kë cath. Wɛ̈t cï kɔc tɛ̈n. Thiëëc Nhialic pïïr. Kë kɔn aa lɛɛc wek kɔc kuany tɔ̈ akuma, ke kɔc thii ke ka ya lɛɛc në tɔŋ wɔ. Wek kɔc kuany. Ku luɔi nyuc wɔ, pɛɛi mïth ëtën, wɔ ka ke nyuc, ku bï ku karara bï. Karär abï ku be yï lueel na, mïthkuɔn ke buk rääk, abuk rääk, wɔ ke kat Aŋakuei. Yï raan, ku na raan nɔŋ mïth ke diäk, ke raan nɔŋ mïth ke ŋuan, cän wɔ niɔp. Cän wɔ niɔp. Kë ye wɔ ke bɛ̈ɛ̈i bei wuya, kɔc kääc ake yɔ̈ɔ̈k kööl wäär wek aa Aŋakuei. Acï kuɔn mama lueel kööl wäär wek kɔc kööl wäär cï nyuc, wek cuk ke leec. Kë ye kuɔn mama jam aya, kɔc kek aa rin ka ŋadï, kek aa rin ka Aŋakuei, kek aa kɔc nɔŋ Aŋakuei kënë. Ayï raan ë mec, ku nɔŋ kë cï rɔt la wuɔ̈c mɛ̈ɛ̈t ë mïth, ke ke bï wɔ ke bei ka wɔ ke bɔ̈ wɔ ye kɔc kat, ku yï kuan ë thök. Kë ye wɔ ke looi abï kɔc bï röt ŋɛk, bï röt keek. Kööl wäär muɔny arëp ë mïth ka Aŋakuei la nhiaar amɛɛth muɔny arëp ë rääk kenë keek. Ke bï cä wäär ë cɔl Ajaŋ. Ee raan ë rɛ̈ɛ̈r ke na wuur Deŋ Luɛɛl. Ëman kööl cï wɔ ke man nïïm, aba jäl ŋën ke wek Aŋakuei bï ya tɔ̈ yï, bï ke ya man nïïm alë, ka bï ke ya rääk thom thom. Wek ke wek kɔc kuɔ man cï wek bɛ̈n piny aye waan. Wek cï lɔ wek kɔc dït, wɔ be lɔ bɛ̈n wek kɔc dït. Kɔc kuɔn aa ke cöl ke we bï ŋɛk ke dhiëër kërë piɔ̈nde. Acie kɔc kuɔ, aa kɔc kuɔn. Ku we diäär, ke ye cä yuɛɛr aya, tiŋ dɛ̈ man ee yï la nak mac aye lueel ya la thɛ̈t paan ë tiŋ tï. Aye wäär bɛ̈n piny ë tïtïn, yen mïth bɛ̈n tïtïn, yen ɣɔ̈k bï nɔ̈ɔ̈t tïtïn, ayï raan de lueel yen ɣɔ̈k la nɔ̈ɔ̈t tïtï, ku wɔ cie kɔɔr bï macakël la tɔ̈ cï man wäär ë laŋ bäär. Yen ke bɔ̈ bei amaric. Ke wek kɔc kuɔ man kööl, wek ka bï ke läm, ka bä jäl lɛ̈k ŋadï de, na la gäny gäny man wɔ kɔc wäär tɔ̈ ɣɔn keek, wɔ cï nïn wäär, nïn cuk ke thöl, ë Nhialic cɔk ke dëër ke kuak ke cuk dääu. Anäk röt, ku ka looi ŋö? Ku ka kɔc kuɔ. Yen cök run kɔc kuɔn ka ke cöl ke we bä ke nyiëc kööl thiëëc ke, ku bï ŋɛk kër piɔ̈nde lueel. Jai ŋadï pïïr. We cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Röt thii we cak bɛ leec arëët. Wek anɔŋ mïth Jiäŋ de bɛ dhil nyïk ku mïth cak ku ciɛɛn. Ɛn cɔl Col Manyuɔ̈ɔ̈r. Ɛn ke wun ŋaam. We mïth. Raan cïn wën aa thïn cɔl Aŋakuei. Gɔl ëmën la tueŋ, awek ka mathuul yen. Go we nïm be däŋ Aŋakuei luɛl ke wɔ mïth pe, wɔ kɔc kɔ̈k ke tom bɛ̈n cï man raan bɔ̈ Nimule ku raan bɔ̈ Uganda. Yïn ë bɔ̈ wën ke ya kuïn mɔny Aŋakuei. Ënɛn ë jam ëlëŋ, ku luɛl cä kɔn lëk wek, ku luɛl wek ka nhiarke. Yan wäär ë wek, awok ka la tïŋ kɔc cï wun wun nïïm. Ke kuɔn rëk wok, ë raan jam tën wok, ë cï le kɔ̈k ë pei. Awok ka la tiŋdɛn wok wun nïïm koor, ku cï luaŋdɛn ben wɔ rak thïn. Wak ka cuk looi wäär. Awok kɔɔr tiŋ wun wun nïïm, wok aber të ben wek rak thïn bɛ kɔɔr. Ku jɔku ya lueel raan cï ke wun wun nïïm, ku bï wek aa tëc ke. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Abï rɔt kuɔn ë tëc, awok akɔɔr ke. Ɣɔn wok ke cie tëc kakë. Wek ë tim kuɔl ë guaŋ bä ke bï duöör nhial. Ke ya geny. Na nɔŋ raan de kuc tak ku ye wɔ kɔ̈u cä nïn, ka la ku dɛ̈k ke ku bä luny wek kɔc ku jɔ kɔc dɔl. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Ɛn mutakit aka kën ke luöi week. Wek nhiar kek arïït agut cök cäk cuet, akun ke cuet. Thök ëmënë, ali nyin aweek. Ɣɔn dhɔ̈ɔ̈r bï thɔ̈ɔ̈r ë tur bu cuet thɔ̈ɔ̈r. Ku wo jɔ ka cä bï cuet. Ɛn ë jam ëlëŋ, kë cï luöi week, wok nɔm apiɛth. Duɔ̈n luöi week majirim. Na yï mɛnh yï tɔ̈ thukul yic, ee kënë cï lueel, yïn bɛ̈ny. Na yï mɛnh yï rëër baai, në kï kuny kɔ̈u paanduɔ̈n. Kïn kuny kɔ̈u paanduɔ̈n. Yɔ̈ɔ̈k bä mai, ë bä tom rëër baai bä ya kur. Kï loi ke ŋadï, ke ŋäär awel, we dhiau wälë, we cïn dhurup gël we thukul. Na cak raan ëmɛn ba cï mi juëc abɛɛr tënë we yiic, ku na wën ë raan riɛth, ka ye nyan wën ë nɛ̈ɛ̈r, ka kuëër raan. Duɔ̈n thukul pɛlë, we diäär, anɔŋ thiin bä lɛ̈k wek kë yï mïth luk, anɔŋ thiin tɔ̈ ke we. Na ya Aŋakuei wäär acä luel wɛ̈tdiɛ̈n, ku na man cuɔ bɛ̈n Madin, ka lɛ̈k week. Ala dhuɔ̈k cï wëi wëi në wek ke cït kuɔn yï wek ke cath cär yï wek diäärë. Ku le tik le tääu wenhom ke mïth man cï ke puɔ̈u man köölë. Ku yï meth wään ba jäl lɔ cuɔl wei. Ka luk kual. Ka lɔ thuum në kööl ya de cïn yök ke col ke cï raanden cï luöi ba tuur, ka jäl. Ku le thuuk, le ku yök ke cï lööm. Ɛn jam awek, man puɔ̈u kek, ë mɛnh wën paandu, ë mɛnh ë nyan paandu. Ka ye mɛnhdu, ku kɔɔr ba lɔ thuk, yï kɔɔr lueel patuur. Yan, ɛn mutakid wɔ kɔɔr rëër pil yic ënë. Ka jam kek atɔ̈ mïth ka pel ku ka tɔ̈ wɔ cukul. Kënë alëk wek ke wei diäär. Wek kɔc Aŋakuei ya, kënë acï ke ye baat. Na ye ɣɛn, ke mïth ka Aŋakuei cï ke rääk në ke ɣɔn në cï ke lueel kedhie, alë ben ke rinken bɛ̈ɛ̈i bei në kɔn dït. Këdï thɛɛr wäär yï ke cääŋ Aŋakuei, kë cɔk ke yöök man kööl acie cï ke cääŋ. Ë dhamanden ke ya, yïn ke ya lɔ, kɔc abɛ̈n ke waar, ɛn jam ke mïth ka cï ber kul cï ciek ke rin ke Bɛ̈nydït. Thiëëc ayï pïïr. Ye kɔc kɔ̈k wek ca ke muɔ̈th, wek ca leec, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Töŋ loi kun ye kööl ë tök athekï, dam wɔɔk ke wɔ ye kɔn paan Bor ke yï cɔl rɛ̈ɛ̈k. Anyuc kuɔn rëëc athekï arëët, na wɔɔk. Aye kɔn röt laar. Ee këdäŋ ke kën ku tääu në löŋ yic, löŋ piɛth. Löŋ piɛth ben ya nyic, lekin akɔɔr bï dhël yök, kɔɔr bï lɔ löŋ yic apiɛth ëmën. Aban kë ca lueel kɔn dïk rut, aba jäl ŋot ke lɛ̈k week, ku kë thii aba lɛ̈k ke kɔc thii kɛ. An, raan töŋ de Biöör. An, cït ke kɔc wën cï röt lueel man ade ke ye Biöör. Nïm rac ke ke kɔc muthul në ke kɔc yïl wɔ ke bɛ̈n atɔ̈ kenë ɛn. Ku ya ne lueel anaŋ wäär, yen e lueel anaŋ kɔc tɔ̈ mïth ken bɛ̈ny në ɣän kɔ̈k piny. Kɔc tɔ̈ në Madiŋ baŋde. Ɛn a lueel wäär abän wën ë miɔɔrdu. Ku bä mɛnhdu bɛ̈n anaŋ kɔc ye nhiaar ë yiic, ku anaŋ kɔc ye cï yen ë duɔ̈r gam. Ee ŋɛk ciɛ̈t kënë në miɔɔr ë paande. Ye kënë anaŋ kɔc tök cï la yöök wäär. Ku mïckëla yen e lueel abɛ̈ny, bɛ̈ny ke miɔɔr bï ke bï ya nɔ̈ɔ̈n. Ee mïckëla den ke ke ye mïth. Man ë kënë ee dhil tɔ̈ ya. We mïth cï ke rääk, ke kaar ba thɔ̈n wek ke thiin koor. Dukɔ ë rääk në raan ëbɛ̈n ëbɛ̈n bï yen ya, agut cï wurkuɔn naŋ week. Ke kɔc acï bɛ tɔ̈ në cieŋ thɛɛric, cieŋ thɛɛr ɣɔn ye tɔ̈u wɔ baai, kɔc ke ye jäl abï ciën ke kuny ke bɛ̈ny ken ake liu. Ku man adhil juëc, le dukɔ wäär, ye thoŋ në rɛ̈ɛ̈k, ke kɔc cï bɛ̈n Madiŋ, ke dhël Madiŋ lääu yïn bɛ̈n thïn ku lɔɔr paanduɔ̈n. Awu raan cï rääk ë Madiŋ acït yic bä ku dhuk thïn. Ke thɔ̈n wek duɔ̈kkë cï raan wun kaman, cï bï cɔɔl dhiau piɔ̈u. Yan ŋɛk thiin tɔ̈ paanden acï dhil lööm week. Acï dhil lööm ë yen ë cak a raan cïn këdë, ka cï lɔ kɔɔr paan guäi ke ye ka cï bɛ̈ɛ̈i, ka cï raan amiäk raan ë bɛ̈n, ka cï cam kënë wäär riëëc ke. Ana kɔc ke rɛ̈ɛ̈k ke run ɣɔn ke wɔ ŋoot wɔ tɔ̈ baai. Na ɣɔn ke Majur Puɔl jäl ayep rokï, ku ke rɛ̈ɛ̈k duɔ̈ɔ̈k ke rum abiööde. Okay, go jäl ku jiël tim ye wërë. Go jäl piɔ̈ɔ̈c bɛ atui. Go jäl këde dɔm ku jiël. Na jɔl Mabiöördï ënɔn, na jɔl athiëc man ë ye ŋö na, ke jäl lueel ade. Duɔ̈ɔ̈c cieŋ acï cuk dït ke ka rip rip, ku acïn kë lueel ka. Dhïn piɔ̈u aca kɔɔr bï naŋ raan dhia piɔ̈u në weyiic. Wek dukɔ cï rääk këdï, wek ka naŋ ë abun bï ciɛ̈r kɔ̈k, wek ka naŋ ë alama bï ciɛ̈r kɔ̈k, ku wek ka naŋ ë mapath ka kɔ̈k ka wudhïïr kɔ̈k miɛc kek. Ku keek aa yic bï naŋ kɔc de ŋiëu, kɔc kual, kɔc mac kek, kɔc laar thijun. Ye kënë piɛth kek ake yiic. Na rɛɛc cï bï yï mai, ke yen ka cï bï tɔ̈ ya. Ke thiin diɛ̈n në ya lueel wek kɔc dït kuɔ, ee rɛ̈ɛ̈k man, ee rɛ̈ɛ̈k ë condition të naŋ kɔc. Ke yen a condition of mɛ̈th we dït, ku acïn kë thiin tɔ̈ ke yï. Ke yïn jɔl nɔm lɔ cɔt, në të bä luɔ̈i yen. Ee man cït kënë acï lueel, yani, bï mïth na ye kɔc röt nyic kɔc bï rɛ̈ɛ̈k në ye runë, ke kɔc bï röt ya mat. Bï mïth aa yic ku mat kɔc röt, looi cak naŋ aku yïn määr wën ë kɔc kɔ̈k. Ca yïn naŋ aku liu yïn ke mɛnhdu në rɛ̈ɛ̈k, ke yï löm kɔc kuun kɔ̈k ëyadɛ̈. Bï ya kɔc ke dhïc ka thiëër dhadu në mɛnh thok. Can mïth anaŋ mïth tɔ̈ në thukul yen arɛ̈ɛ̈k ke dhaman kën ke lony, can kua kën tääu de manë, bï ya lueel mïth abï ya raan ë pɛ̈i yen ke lony. Ayï kɔc ke ŋɔɔk cï piɔ̈n yen kɔc cï mïth kën tɔ̈ thukul yic. Ka bï tääu lueel mïth abï ya raan ë pɛ̈i cɔl kënë. Ku na rɛ̈ɛ̈k mïth ë pɛ̈i cɔl kënë, ke mïth abï määt kɔc jɔl abï ya naŋ miɔɔr, yen ka bï kɔc ya naŋ fursa. Kɔc cïn käŋ, can kɔc acïn akäŋ kedhie. Ba kënë ku ca leec. Në ye luɔi cï wek bɛ̈n në ye köölë, ku bï ke lɛ̈k käŋ ke mïthke, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku dhɔ̈r ben rɔm wën jɔk. Rin kun ku wau jɔŋ rin ajɔk. Wa ca rɔt thɛl kɔ̈k kɔ̈k, lakin ca rɔt thany kɔc ye wek. Dhaman ë lɔ ke jël ca raan ëbɛ̈n, jɔ woi marɔ̈ɔ̈r yen ŋa, kɔc abɔ̈ ku kɔc jɔ kɔc cï yen abï jal. Yen kë buk looi man wën kënë aye kɔc cïn ŋa ke ca kek lueel de ke raan tök en ke döt. Can wën ë ca lɔ kɔc leek. De raan tök adök tik. De raan tök atɔ̈, can wën ë ca lɔ kɔc leek. Abï jam ke liääk. Kɔc leek ke jam wan col ba nyuɔ̈n ë jam. Ma me luɛth ë jam. Wali leek ke jam, lakin kɔc ka woi aa kɔc leek, ku ka kɔc ka lɛ̈k wä cï de kënë jam lueel. Aya woi raan tï, ë jam ke raan kɔc kuany. Ke raan kuany, raan aca ba woi jam ke raan dɔŋ guɔ̈ɔ̈r. So raan tök ke jal dök ke raan duɔ̈n cä madul amiɔ̈k kën raan jam ani. So na yen woi në an woi ke de tëmdiɛn në ca dhil lueel wä wɛ̈tkë. Ke ke thök. Ku man cïn thök acï ba lɔ ya. Cän wun tom bɛ̈n, ë cie bï tom bɛ̈n ku tom bɛ̈n ku jiël, na thël ka cïn kë yen ë ca bɔ̈ bɔ̈. Man na ɣɛn ŋɛn jam wek wɛ̈t kɛn jam këdë cï ba tɔ̈ cï këdiɛ̈n ë ca lueel. Ɛn jam a group wën tï, anɔŋ kɔc wun ban ke raan ba ya yiëth mënin töŋ de, mënin töŋ de. Man na ca wadï cï ban cï wɔ wadï wɛ̈t kɛn. Ke a lueel ke Burjök. Bara. Mabiör ka ya luk de ba bï a bɛ̈n, Burjök ca bɔ̈. Ka Burjök yen maduŋ. Raan cia bï tɔ̈ tï. Man aca mal kï yïr. Wërë thii raan, ë raan ë cɔl Ateny Ayuen Nhial, ë cɔl Ateny Bɔrjök, amiöör cä. Ɣɔn yen rɛ̈ɛ̈r, ɛn ë rɛ̈ɛ̈r kë tɔ̈. Wa rɛ̈ɛ̈r ɣɛn ya. An cï baba yɔ̈ɔ̈k ënën, kë lueel kë, kë kɔc riëëu baai kɔ̈u tënë, tënë. Man cï en yï rääk, alueel ke nyin këdu. Wɔ yɔɔr okï, wäär cä rɔt bɛ̈n ke lueel nɛ̈k kɔc, ca bï la tiaam. Man cïn wä rääk, ë bä kë raan akuec, kë rin raan akuec tɔ̈ yïn, ka cï woi woi. Na yök ɛn kan cï nyuc tënë, ke yïn nyuc aa lööm, yïn cï aa raan dït, yïn cï ben raan meth. Ayök ɛn kan cam cï dïïtë, ke ku ber woi ɛn ku lueel ke cïn raan dït kë tït, bär ya, bär cäm. Ke ka kë aa ka ke dïït, kë jiël kɔc jam man köölë, ee kënë dïït wec ke rääk wec aa kɔc dïït. Yen aya cä ya kɔc dïït. Nɔŋ alä wadït nyin, lä wadït nyin ë jäl tääu kɔc, kɔc raan jiël cath wul wul, acï raan thii ba cam. Acï raan thii jäl tääu kɔc. Acï raan thii ba cam, acï ba tääu ë thok. Man en ke yïn cï naŋ färä. Wën ë rɔm cï tëë tï ku jiël aa kɔc dïït. Yïn cï naŋ färä wën ke. Ayï raan ë cuk tɔ̈u thok, go jël nyin, jël nyin na kuut ë dïït. Acï ben looi kënë, wec ya kɔc dïït. Këde diäk, na ye Madina ke leer kɔc thïn we wɛ̈ɛ̈tkë, hee, yen ka ye cɔl Amär Jɔ̈ɔ̈k. Eh? Yen Madina ke leer kɔc thïn ye cɔl Amär Jɔ̈ɔ̈k. Na ye raan kënë piɔ̈u thɔn paanden cï, ka lɔ kënë tuŋë, tuŋë ni yïn ŋö yic, ni yïn thuk calic tï, ke ka lɔ kënë yen. Raan cï aŋö kënë ajöŋ. Aiwa, aye cɔl Amär Jɔ̈ɔ̈k. Ë Madina, ai, yen ca piŋ bɛ̈ny. Aye cɔl Amär Jɔ̈ɔ̈k, cï raan acï kërë jɔ̈ɔ̈k be looi. Wëŋ wäär thou wun, ë thou yïn cï thɔn, yïn cï thɔn wunduön. Yïn jël cath yïn lath ë cääric, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ka bï thiin wïn tënë. Ku man cï wɔ ke bɛ̈i ë dunia yic, cï wɔ ke bɛ̈i tëde ɣec, tëde alawa, tëde ŋö. Na cak nyin aŋa cä ke bï aa kɔ̈k. Abï mɛn lueel, an, wɔ cï këdiɛ̈n acɔl ye tëde wäär yen thok. Tëë jiëpic, tëë ku rul ë thok. Alë ke ben mɛn lueel akuɛ̈r këdiɛ̈n, ana liu kë thiin man ka kuɛ̈r. Ku le ɣaac ca lɛ̈k ke ka thou ë ka. Ku ka kuc raan dït cïn ë tääu thïn, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Yen cïn mɛn, mɛn cï raak, mɛn diɛt tɔ̈ tënë mɛn. Yen cïn mɛn cï raak, ku alɛ̈k gam mɛn cï raak. An cï bï ba la thuk alɛ̈m, ku la mɛn këdiɛ̈n ana ye ŋic, ku wala gääu. Mɛn diɛt naŋ kë cï lɔ̈k looi, ku ke lɔ̈k cool. Yïn mɛn ca wään, nɛn të nyic wulën, ku nɛn të nyic yïn wul, wuldu thïn. Lɔ ku lën mama ë go jäl wën, ku arak ke la dhiëëc wei. Ku cï cɔk jäl nɔn rac të ban jäl cam thïn. Acï ba lueel wër, ba guɛl na wuur. Ale bɛ̈n ale, ku le bɛ̈n yïn tiɛŋ baai, lɔ mɛndu le jäl ale, duënë thoŋ dɛ̈, le wun meth. Wun meth. Mɛndu na ya lɔ le, ku ya lɔ le, ku ka jëk ba ke ya jäl arak ke la dhiëëc. Ku ka nyiɛc yïn bï mɛn dɛ abï luny ku le duɔ̈n tiŋ kën moor, ale ku tëdɛn wën. Wek la wɔ, anyiɛc apiɛth. Na ye paandɛn wäär tïŋ ë rɛ̈ɛ̈r, ke we tïŋ ka ke mɛ̈th, ku we tïŋ ka ke mɛ̈th. Dhaman mama. Amin. Acan bï röt ka cam ye wek ke diäär, cï raan mɛn de rɛ̈ɛ̈r ku wɛɛr. Ka wäär la cuny cuny, wäär le ke cam cuny cuny, ka apiɛth ke dɔ̈ɔ̈r piɔ̈ɔ̈th, ku apiɛth ke dɔ̈ɔ̈r piɔ̈ɔ̈th. Ka bï cɔk kuɔl. Ajam da thul ku wä ka wä jam da ba jam. Yïn wïn meth. Jam raan ya jam jam na na wa na jam ba ya wa. Riëëu, ye wuur, ye mɔnydït, wën ë jiëp, riëëu, ke cök wulë na dɔm ë kër wulë ni mɛn ŋö kënë, ke luel acie wuur, acie mɛn. Duɔ̈n ë ŋadï looi, duɔ̈n ë kuöör, duɔ̈n ë wuur, duɔ̈n ë jiëp, duɔ̈n ë wulë, duɔ̈n ë jiëp. Tiɛm ke luel kɔ̈u dït kuɔn, ke we yök ke we ɣeer, ku cï raan këde lör, ku cï mɛn dhiël. Ala wën ŋadï aca cïl, ala ke tëtök, ke yen de, ke kï ca looi wäär. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Mada wën cak leec, na cï Nhialic aba cak kääc wenïïm raan cïn athiŋ ë pɛ̈i ke guɔl ë ruɔ̈n ke, yɛn ke lek tɔŋ thok, an, lek ajal tuöŋ kën. Can biic, yen ka ŋuan thou, ba dɔc thou ku bï dɔc nyiny. Na ca bɛ run cï run ke ŋuan, raan dɔ̈ kën aŋëm aye piŋ lek ajal ke cɔɔr, ë yï yɛn ke cï kɔc wenïïm, athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë ban jam thïn kë, wɛ̈t röt. Kë piɛth arëët, ë ba bï piɛth, tɛ̈n Aŋakuei acïn nɔm wun, Aŋakuei töŋ. Ë bɔ̈ ke Aŋakuei, ë bɔ̈ ke Aŋakuei acïn nɔm wun. Ë Aŋakuei kɔc cï wek. Kɔc cït wek kek ka yen ke Aŋakuei. Ku Aŋakuei aye nyic në thokë, cï man cï ɣɔn tïŋ ke nɔŋ Ajaŋ Tuɔ̈ŋ, ku nɔŋ Dɔŋ Duɔ̈ɔ̈n, ku nɔŋ Dit, ku nɔŋ Pen, ku nɔŋ Deŋ Ajak, ku le rɔt bï lɔ kon kut, yen ke Aŋakuei kënë. Cïn Aŋakuei, cïn wun Aŋakuei. Ka ë bäk nyic wek kɔc cï ke rääk pïïr ë cï tënë, ku wek kɔc cï ke rääk ënɔɔk, cï man kɔc ke lueel man tɔ̈u thukul Majöŋ Gai, en ë thɔ̈ŋ Aŋakuei. Can bäk jäl piŋ kë bï tënë këduɔ̈n. Kööl wäär riäŋ ba ye but anɔm kënë cöötdiɛ̈n, yen ka kën a lɔŋ Aŋakuei kööl wäär. Ku kööl wäär wek aa ke bï miöth kɔc abï ya thiil, nɔŋ mïth cï ke jɔt ke luel ka kɔc ka ke nɔŋ. Ku ya wek miöth keek wek kɔ̈kë, në nyïn ke wärkuɔn yiic. Wäär cïn we miööc, we ka ye ke lueel man ke ka ya Aŋakuei, ke kɔ̈k, ke ka bä Aŋakuei ba cuɔt. Ye riɔ̈ɔ̈k ku yen ka Aŋakuei, kan ke riɔ̈ɔ̈k. Anɔŋ kë cï tuɔl ë gäär yic tënë, wek kɔc jam bï mïth kɔn jäl a thukul yiic. Can mïth man, ee bï ŋɛk rɔt a liɛny piny, bï ŋɛk rɔt a liɛny piny. Yen ke döŋ, na ca nhial gär, aca rɔt a liɛny piny, ke yen ke gäär ku lɔ nɔm määr të jɔt rɔt thïn. Ba nɔm määr të jɔt rɔt thïn. Ku kë ye kɔɔr, cï cïn yï dhiëëth baai paan cït Aŋakuei, ee ba ya tɔ̈ në kɔc cii, ku ba ya kɔ̈c kɔc nïïm, ku bï këdu ya lueel ye kë mɛn ŋadï, yen ka tɔ̈. Acie na ca tëdun cïn wëu yök thïn, kïn lɔ rɔt kaak, lɔ rɔt Amerika, lɔ rɔt nɔm, ba rɔt la kaak, acie yen yen ë pïïr kɔɔr. Acie yen ë pïïr kɔɔr. Ba kën a liɛm nɔm week, cän ba kën thɔn, ku we ya Aŋakuei në ɣɔn tɔ̈ wek ëtï. Ka wek panda, we ca ke leec, ba ye ya kër kɔc, cï man du yïn ale aduɔl jök. Aca piŋ man ë ya raan cï Nhialic thieei. Ee bï jäl. Kɔc cï Nhialic ke thieei në thaŋ, kɔc ye baai muk, ke ka ye Nhialic ke thieei ku bï ke nhial. Yen rin kën nhial, ee cal nhial tɔ̈ liɛɛr, ku na tɔ̈ liɛɛr nhial, ku nɔŋ kɔc ŋuɛ̈n kɔ̈k tɔ̈, ke ka bï ke jäl ŋiɛ̈n, nɔŋ rin bï ke tääu, wala cïn rin, ee kën aa jɔl tɔ̈ kën keek. Ee kën aa kaar ba lɛ̈k week. Këde rɔt ba rɔt jäl riɔukë. Taban wek panda rin ke thiëëŋ Aŋakuëndan, ayï nyiɛɛn aa cath kɔc ke dhïc. Ku lek ke rin duël alɛ̈k, alɛ̈k nyiɛɛn alɛ̈k, ë muɔny Aŋakuei kënë. Man ke kɔc ŋuan nïïm ë lëŋ ajak, ku kɔn lueel ke leek kënë, ku rin ke dhiac cï rin duël ke kuny në kuɛt yiic. Lakin wäär tɔ̈ paanë aye lueel ba lɔŋ kɔc Ayak, ku aye lueel ba lɔŋ kɔc Abiaar, yen ke kɔn tɔ̈ wäär Ayak yic. Ayak ke man Ajak Athiëjök Ajaŋ Biöör. Man yen man Ajaŋ Biöör ë cäk ë lɔ ka nɔŋ 34, ë ke ya yiɛk, ë ke ye diäär ku ka jäl. Lakin man, wäär ke ya yaŋ dɔŋ duɔ̈ɔ̈r ë cɔl yaŋ wur, acie jäl cäk ke ya yaŋ moc man, Ayak jɔt rɔt. Yan Ayak man ku piŋ ë miäk, ku piŋ ë miäk ke cï bɛ̈n lueel, ë? Ya ke nyak. Ë cï bɛ̈n lueel ke nyak. Ë ke lueel ke ya yaŋ wur. Yen ka yaŋ dɔŋ duɔ̈ɔ̈r, ke yen ka cï jäl dɔŋ. Acï bɛ̈n jäl, yen ka bï jäl dɔŋ ya ke, yen ka yaŋ. Ba wek ca ke leec, cän bä jäl yïn na le piŋ Ayaŋ leec, ke ka ca yaŋ tik, Ayaŋ wur. Man yen ke döŋ ya thɛc, yen ka yaŋ. Wek ca ke leec. Jam diɛ̈ kë, jam diɛ̈ ba gɔl në Nhialic. Can wek, wek ke mïthkë, tën akën wɔ kan muk nïïm thïn. Ë riääk ka cɔk wɔ muk nïïm tën. Wɔ cï kar baai cuk wan. Tënë, raan ë tɔ̈ tënë wäär thɛɛr aya Thaluk. Luk ka, wek cï muk nïïm, ba jäl ë lok. Ke cï lueel ke wäär, yeŋ piny. Na raan dɛn cɔl Col Niɔk, Col Tuɔŋ Niɔk, nɔŋ ke luel ku baai mac de. Ë bï jam ku lueel na ye wek ka ye mïthkë, wek kɔc aa jam piɔ̈ɔ̈th. Ke jur cɔl bɛ̈ɛ̈r ku ye yen cï wut jɔt, ku cï dɛ wan, ke dɛ wa gɔl maŋaden. Cï bɛ̈ɛ̈r wut jɔt, ku dɔ̈ŋ dɛɛu, ke dɛɛu alök ŋɔɔr ken gɔl. Gal ka ŋɔɔr kuɔn. Wek ca bam rɛ̈ɛ̈kë. Wën akɔ̈u ke ɣɛn nïïm. Go nyuɔɔth ë kek kɔ̈k ka bɛ a cɔl deny bɛ̈ɛ̈r. Guɔ luel ka cï cɔl ke deny bɛ̈ɛ̈r, ka piɛŋ raan dɛ ca ka bɛ̈ɛ̈r, ke ka piɛŋ. Ku ka le nhiaar cï kɔc cɔk acï deny. Ke ka luel ɣaac ca kɔc cɔk araan cï jäl ca. Ya deny bɛ̈ɛ̈r. Ke ka tak de deny de käŋ en kɔc nïïm tëde en käŋ en kɔc nïïm thïn. Man we cie deny bɛ̈ɛ̈r. Riɛnkuɔn ke ke ye week, atɔ̈ kenë Nhialic. Wek abï a cɔl kony wei, kony wei Nhialic, kony wei Nhialic, kony wei Nhialic. Gam ke wedhie. Kɔc wëi Nhialic. Kɔc wëi Nhialic. Kɔc wëi. Ye Nhialic bï. Wek ca muɔ̈th diäär, wek ca muɔ̈th mïth. Wär kɔc da kurthi këda wär. Ayen wä mïth wä cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Kuan ku luel ke. Kuan tɔ̈ wek. Wä cï Nhialic, ë wä cï waar baai. Ë bɛ̈ɛ̈r. Ku cɔl tënë cɔl tɔ̈ ke lääu tëna, Madiŋ ë bï ɣau. Cɔl tënë cɔl lääu. Na wa, aca ëmën Madiŋ tënë man acïn raan. Acïn mïth tɔ̈ cï man kɔn abï wɛ̈ɛ̈k akuɛ̈c. Aliu baai tënë. Kɔn aa lɛc Nhialic. Ee yen wä wɛ̈tkë, bï ya raan. Acie acath ë cök kërou. Ee ya piɔ̈ndu, yen ke ya raan. Kë luɛɛl ke, wek ëmënë, wek cï ya kɔc dït. Wën ke de kë cï wek aa kɔc dït ke. Wäär aköl kuɛth Maŋök kɔc cïn raan cie juël wek ke lɛ, lakë kuath ke Maŋök kɔ̈k aa. Awäär ca bï taar, ku pɛ̈i, aca bï gɔɔt yai. Ku kuɛth bï, ku lɔ wiir raan. Ku ke cɔɔk ke kɔc wäär yith kɔc, awek aa kueth wäär yith. Kën ya kɔc dït ëmënë, wek cï Nhialic ke, ë we lɔc. An jam ëlë, ala raan de ye la dhïm aya tiŋ wäär wɔ mun yïn ye län ŋö, ye tiŋ ŋö. Acie tän. Ë dït, ë tɔŋ Ajak. Ë? Ku leŋ Ajak, ku kuay Ajak. Can wek kakë kɔn rɛ̈ɛ̈r gɔl wäär. Ku ya yen yïn ku ya. Ë dït, ku ken wala mun yïm, na ye raan ye la lööm ya, ke ye la lööm ke ye dït. Acie tän. Ku ka cie nam piɔ̈u. Ë dït ke tɛ̈ɛ̈u ku tëde. Man ë läŋ ke ye. Ku abï lɔ̈ŋ ë we. An jam ëlë, läŋ ke baai. Bï Nhialic bï wɔ laar piny, we cïn bï wɔ wëëc cï man, tɔ̈ we tïn wedhie wɔ cï kual, wɔ kɔ̈k, wɔ cï kual wedhie, we cïn bï runy, we cïn raan cï kual. Läŋ ke baai bï Nhialic bï wɔ laar piny wan wek. Läŋ ke baai. Wek man, cï man, laar en kënë cï la cï raak en wek acï ka raak ka ya boor. Cï wek ke lec ke. Kën kaŋ ya lom ke gën dïït awa, e gën dïït e dap. Cï dɛɛr we yïth we muɔny arëm e dap. An jam le wek kɔc kuɔn kën, rin kan de jat ko lel ko. Wan nɔŋ ke en e jal dït thar ke wok. An ya lel Nhialic kony kɔc. Ka lɔ. Miöör cï ke nɔm man kööl ke ka miöör ka lɔ, ke aben ke ciël thïn. Ma jök e nɔm, ku ma ŋöt dɛn. Waŋ ajäl. Waŋ ajäl. Ku ameer, ke abï wek ke jäl ciël thïn kakë. Ëmën ɛn jam ëlë, yïn raan bï jäl bɛ̈n ala kërë, yïn ka bï ke jäl tääu ke rin kɔn. Ku acuk ke tom tääu cam ëlë cie wɔ ya kɔc dït. O, ke ɣɛn jam ke ma jök. Ë rɔm ma jök. Rin ku wun wau jɔŋ yïn rɔt jɔŋ. Wɔ cath ke kɔc kɔ̈k. Kɔc jam ke thïn ke jam jam. Rin ku wau jɔŋ yïn rɔt jɔŋ. So wër kɔc den a jam acuk ke lor can wäär wɔ ade jam wan ë nhial jɔŋ nhial wäär. Ja report den mïth ke report den ya lueel ënë, ë piɛŋ tɔŋ ke ke wɛ̈t kë. Ade den wäär lam bäär, ë piɛŋ tɔŋ jal wɔ nɔm lɔ̈m nhial. So alääu ke wɛ̈t kë ku wek bäk. So Aŋakuei të wën kɔc tï, akɔc tök man ka bɛ̈n, malakin man wɛ̈t kɔc den a jam, malakin abɛ̈n tɛ̈ da bï röör wek kɔc. Ku dɔŋ guɔ̈r ca dɔŋ guɔ̈r, en ba tɔ̈ wɛ̈t ŋɔ cɔl kɔc many den. Ë bï ya raan da wëi yï pay wën le. So, Wan kɔc. So kën ku ca bɛ̈n wɛ̈t kë, ku yuk ke lor bä tɔ̈ wën wɔ. So raan tök abï jam man tɛ̈n, aguɔk la we pïu bï raan tök wën bï ja bɛ̈n thok juɛr röt ca nïm wën ë tɔ̈. We wɛ̈t kë. Man kënë kë tɔ̈ ya, bä kɔk ayï lueel cuɔny thïn, ade kë thïn ba lueel de. Ana kɔc rin bɛ̈ yen, alueel acuɔth lë, ke kony wei. Alueel raan de lë, alueel ke dom jöt. Alueel raan de lë, ke dom ŋaar. Alueel raan de lë, ke ma jök. Ya rin ke jiëë wei. Akɔc guɔ lɔ ke jam ni ca ke na gär piny. Ya la kuany kɔ̈k raan. Bä kɔk cuɔny thïn ba. Ë cɔl jam de. Thuɔɔr kuur kërɛɛc piny wa piɔ̈ɔ̈th Bɛ̈nydït. Ku ya min ke luaŋ ë Joth ë lëm Joth wa thɛɛr. Wa lɔr wɔ ka wa piɔ̈ɔ̈th cuɔt kë thiaŋ ë rɛɛc. Piɔ̈ɔ̈th kuɔt kë thiaŋ ë kuur ke thëm. Wa ye kɔ̈k ke wa kënë dït ajɔl kuɔth ku ciɛɛr. Wek lɔ paannhial acuk ye liu, cï liu wïn we wɔɔk. Bäär Bɛ̈nydït, bäär Nhialicda, gäm wa buk lɔ paandu Paradiso. Yen wa ke, yen wa ka duŋ de pïïr, pïïr jɔŋ la cï wa ŋɔ̈ɔ̈r. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Yïn ka wɛn mäth. Wai dun jam wɛ̈t. Piɛŋ ke ɣɛn aluŋ wän mäth. Kuar kuar. Ee wek aa dhil ɛn. Në rin ke Bɛ̈nydït ɛn ke dït paan Rɛ̈ŋ Mayɔm. An ke dït paan Rɛ̈ŋ Mayɔm, na ye ɣa baai, ke ɣan piɔ̈u nïn ë wagup. Wek kuanda, ke mïthkë, aa mïthkë yänydiɛ̈n. An ka ya wɛ̈t wath paan Rɛ̈ŋ Mayɔm, paan Awil Aŋeth. An ka ya wɛ̈t wath. Acïn yic ba ke piɛŋ dhul. Ke ɣɛn cï rɔt dhil, ɣɛn ke bɛ̈n yiëk në rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Oh, a wek ke ba ke bï muɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït, jam këda. Amen. Jam ke kuan bï yöŋ kan nyuc. Amen. Rin ke Bɛ̈nydït. Anɔŋ rin piɛc raan ku luaar bï bishop Pope wäär bï en Juba. Anɔŋ kɔc kɔ̈k cuk lony, go luel wek ke runduɔ̈n ë Pope. Go bï guɔ amiɛr yï man ë Pope. Pope wäär bï yen akucku, yɔŋ ë bï looi, ye bï dɔ̈ɔ̈r bɛ̈ɛ̈i Junub Thudan, wala bï ŋö looi, acïn raan ŋic yen. Ee tök ënë. Kë rou, nɔŋ raan cɔl Mac Samuel. Ëmɛn ɣään. Ë luel ku luaar lak thukul yic. Aca lɔ thukul yic, kɛn ke ca wäär ɣɔn mony kawaja. Kawaja lɔ bɛ̈ɛ̈r, wɔ cï dɔ̈ɔ̈r la looi ɣɔn bɛ̈ɛ̈r. Ku wɔ bï lɔ këde, wɔ bï lɔ duɛ̈ɛ̈r, wɔ bï lɔ bɛ̈n Jiëëŋ yic tënë. Yöŋ ë cak ɣɔn ë mony kawaja. Ë galam. Galam diɛ̈ ŋö thok ɛn Mac Samuel. Ba ke buk thɔ̈n wek. Ë ba ciɛ̈t yï Mac Samuel, wal ba kɔ̈k kɔ̈k wuɔ̈r nïïm. Ba man ë cïn ŋic ba lueel ë thukul. Ku bɛ̈n ke kuru. Ku rɔ cïn yï wek. Man ë jam yeka. An cï jam. An cï jam, arëk yak jal cɔl Kony Wïi Majuŋ. Kony Wïi Majuŋ, Majuŋ ya jɔ tääu ku Kony Wïi. Ke luui ke Kony Wïi Majuŋ, ke rɛ̈m. Kony Wïi Majuŋ. Ke lɛ̈k wek ke nyuc, cïn de pei lueel ba nyuc ka lɛ̈k wek. Ku meth ya daai bï looi paanden. Wek apath ke ma kɔc jɔ piɔ̈n. Wɔ cuɛt yen wɔ guɔ rem wɔ rem gäk. Wɔ kïn wɔ cïn cany gɔ̈k kïn ka nyin. Wɔ rem yen a jɔl an jɔl a cïn a gäu. Kɔn yen wɔ cuɛt yen ŋɔk ke ŋɔk ke cï bɛ̈n yen a guöm tu yen go wï anɔ. Ku jɔ ku cuɛt. Jɔ ku cuɛt. Man wɔ kïn cï bï liu wɔ cï raan man wɔ cï yen raan yïn apiɛth. Yen ke luɛl we rem. Luɛl ke thukul apiɛth. Ku ke ya luɛl we wɛ̈t ke. Aya luɛl arin Majuk a ciɛk rem ku luɛl ke rem Majuk. Ke dɔ̈ɔ̈r yen. Ku wek kɔc dït, kɔc akutdä. Ɣɛn, ɣɛn ka cɔl Acaŋ Abɔ̈ Deŋ. Raan kɔc wër ŋic. Adäŋ ku yï mɛnh ŋa, ku mɛnh ŋa kuany ye yï kuɔt, yïn ke bɛ̈ny. Ai, ee kënë na cï cït kënë cï looi, ken ka piɛth bï kɔc röt aa cɔɔl. Man cï Kuracuur wala cɔɔl, rin ke bɛ̈ny. Ee buk mïth ke mïth akɛckuɔ, buk ke bï ŋïn, buk ke lɛ akököl, bï ke ke lɔ piny cieŋ nɔm, rin ke bɛ̈ny. Kënë ke ke tueŋ. We mïth, acïn kë bï lueel, a wek abï ke thɔn. Thun ben we thɔn, kɔc aa piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr wala. Kɔc aa piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr arëët wala kööl. Ku ka wek, tim ëbɛ̈n, en acïn kërke, ka cie tim. Na naŋ, anaŋ tim nɔm kërke, ku nɔm mɛ̈ike, en ke tim. Yen wek ka kërë, ë bä yiëk. Kë bä lɛ̈k wek, wek mïth akɛckuɔ, ba ye riääk. Ku rem thiinduön, ke ka, wek ka baai. Ku man yï we baai, we cï baai cï jäl ë lany de yïn, ë koor we. Wek ka ban të lon cien. Abï lɛ̈k wek man cïn we tääu raan dït ë cï. We ya ke jäl yɔ̈ɔ̈k an, wël duɔ̈n acäŋ awo ya luɛl lɛ̈k wek. Cï raan cï ban të lon cï cieŋ. Aŋuɛ̈m thok, rin ke Bɛ̈nydït. Cï raan cï jäl paanden, ku ye la niin ë cääric, ke yïn jäl. Ee kënë ka lɛ̈k wek. Cï raan cï man, ku yöök ëlä, yïn daai dït cï nɔm nyuɔɔth. Cï raan cï wun yöök, yïn cï nɔm thiëëk, yïn mony dït. Rin ke Bɛ̈nydït. Ka ka nyuɔɔth ka yïn. Kë bä looi, akɔɔr bä ciëër ŋa, bä ciëër adhil. Rin ke Bɛ̈nydït. Bï raan ë piɔ̈u athɔn, na nɛn të bïn të rabel jäl adäk, ke yïn yï piɔ̈u ka thɔn bä ciëër rabel. Rin ke Bɛ̈nydït. Abel ënɔŋ këden cï looi, ka juëc ka cak bï lueel. Na lɔɔr Juba, ka na rëër ya rëër cool. Aye jur aye cɔl yen. Aluɛl ka ye ŋïn ke raan col. Raan col aye cɔl ku kuc tɛ̈. Na ye jur ka ye kawaja. Raan ɣer bɛ̈n. Ku lɔn bï la liɛl le jam. Aye ŋö man. Ka luɛl ake rɔt thöŋ ke raan col. Ye raan yen wël ke raan col lueel. Rin ke Bɛ̈nydït. Na lɔn amuɔc ku man ke lueel ku thic rɛ̈c col ka lueel. Abï la liɛl. Ku rɛ̈c col yen ke number one. Rin ke Bɛ̈nydït. Anyic käŋ. Acie nyaai bï lɔ biic abï ɣet kakë. Na lɔ rɛ̈c nɔ̈ kërë ka ya duɛɛr. Rin ke Bɛ̈nydït. Ee yen wek kɔc dhïnda. Wek cuk ke muɔ̈th. Cï wek wa cɔɔl, wek cuk ke muɔ̈th, wek mïth kɔc Deŋ Ajak ëbɛ̈n. Yen ke tëde kë ŋɛk ye cɔɔl bï mɛnh män bï bɛ bï jam. Ku bï raan dït de kuc ŋɛk, dït bï bɛ bï nyic, rin ke Bɛ̈nydït. Ënë na la raan kɔc Deŋ Ajak yök wala raan kɔc Deŋ Ajak ë luɛk ke raan kueec, ë män ë yï le ke kuat. Yen ë lueel nhial, wek mïth, ë lueel nhial. Ake le, ku Deŋ, ku Kuai. Ku Tɔŋ Ajak, yen kedï. Ee kën nhial lueel awäl anënë. Ka ye wän ma Tɔŋ Ajak, yen ke wër wath kën nhial lueel, ku wac. Yen ke wïc Ajak. Na le raan muk nɔm ke cï cɔl jɔk ee kën nhial. Ee dït, ee kën nhial cï raan nhial lueel. Ku jël Deŋ jiël bɛ̈n akë. Deŋ ke kuc, rin ke Bɛ̈nydït. Go wën ya lööm ku le man ke wën cän bï Bible bï yen, bï Bible tɔ̈ ke lääu, rin ke Bɛ̈nydït. Go wɔ ke cï lɔ̈ŋ looi wäär ku cɔl ku kɔc. Go kuɛɛt ka ke kun Ajak ëbɛ̈n go ke lɔ. Yïn kua ke rɛ̈k ke 17. Ke 19. Rin ke Bɛ̈nydït. Ake bï cɔɔl wäär. Wek dhïnda. Okay, yes, ɣɛn ke wɔ. Malec. Ai 10. Ke mïthkuɔn kë, aake bï ya cɔl nïïm adhum. Wek kɔc tɛɛr kë, duɔ̈kkë tɛɛr. Meth aye ŋiɛc cä, ë ka ye cuɔl ariɛɛr, rin ke Bɛ̈nydït. Aye cä, në kë cït wɔ. Ku rin arur mur arac. Ku acie rac, dɔm de ku kut baai, aya cï rac. Lakin ke ka jök. Ago meth piɔ̈u ariɛɛr arëm ajök, rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Cï man yen mïthku cɔl aya. Kë thiin dɛ̈ tɔ̈ tënë, Samaria dɛ̈ ku bï jam yök jäk kɔc. An cï bɛ bï piŋ, acï wër awën mɛnh. Arëk. O, anɔŋ dɛ̈ thiin dɛ̈ dɛ̈ cuk bɛ, cuk looi wäär ya. Ku anɔŋ ë mɛnh ë Kɔŋɔ̈r. Acuk bɛ̈ɛ̈i ke rääk ke wɔ, atɔ̈ mïthkuɔn ke ke cä. Kɔŋɔ̈r ë bï bɛ̈n, ku löŋku ku tëëku ke muk thur ë thii, rin ke Bɛ̈nydït. Tëëku ke muk thur ë thii. Go luɛl ë yɔŋ yen ë tääu, ku cï mïthkuɔ tɛ̈ɛ̈u, ku jɔ wën wän määth, jɔ tääu marɛɛŋ ŋɔ̈ɔ̈th, jɔ tääu. Go luɛl ë yɔŋ yen ë lɔ rɔt bï tääu, go ku ye ka liu. Aŋakuei, Kɔŋɔ̈r, ke ka jam ye ke ye kɔc. Yen acak ke tɔ̈ mïth. Wɔ kacku, rin ke Bɛ̈nydït. Kɔŋɔ̈r apiɔ̈ɔ̈th bï miɛt arëët abï dït abï tääu, rin ke Bɛ̈nydït. Ayen, yen ke ya yen ke jɔ̈ɔ̈ny wɔ kɔc jɔt kakë. Kënë de yen ke jɔ̈ɔ̈ny wɔ kɔc jɔt. Apiɛth bä rɔt riic. Apiɛth bä rɔt riic, aguɔ kë mɛnh cï rääk awek. Anɔŋ jur dɛ̈ bä dhiël bï waŋ akuc. Rin ke Bɛ̈nydït. Mara. Ka kuɔn ke mïth kuɔn ke rɔt riic, ke an raan, ke an pol wek, ken ke purtha de wek, ke can cï raan den dɛ̈ bä jai. So, en ke den ke kɔn Deŋ Ajak cï döŋ tïŋ, ya Deŋ Ajak cï bɛ̈n aman wär ke raan ke päl thïn. Bar tɔ̈u thïn raan aluel bï jai raan. Aba ja kuïn ë wan yïn wek kërɛk. Aba ja kuïn. Bar tɔ̈u bï ni tïŋ da. Rin ke Bɛ̈nydït. Wël aa ke rin ke Bɛ̈nydït. Ku wël ë thiëëk thiëëk ka. Ai kɔc wën ke ka cäk ke bï lueel ɛn ke raan ke dai piɔ̈n ɛn raan dɛ bï tɔ̈ Juba ku luɔk aya yen adhiɛ ɛn ke ɛn raan dɛ guɔ baai guɔ. Kɛn ɛn ke dai määth wën wok ɛn dai yöök ɛn wek. Rin ke Bɛ̈nydït. Ke dai rin thiääk. An ka ber thiɔ̈u an wei wäär, paan diäk ke thiɔ̈u tɔ̈, we lɔ̈k tɔ̈ wäär yï we diäk. Rin ke Bɛ̈nydït. Wël acï kɔc kuɔ acï ke lueel kedhie. Ku wɛ̈t töŋ ba lueel, a lɛɛr ka kan yen we. Yɛn ke kënë dï, araan duaar thiɔ̈u an wei ke, we nɔŋ käŋ ke diäk ku nyuth ke ka piɛth cï we ke nyiɛɛi päl. Kë yï nyuth kë yïn ka ba kan lueel, kë yï nyuth kë wäär na jäl ka. Lɔk thany we këde duɔ̈k la lɔk we mïth ka tëëri ka piɛth ka ku lak. Ëna ye lueel lak Pale, ku lak ku jɔ̈ny wek duɔ̈k la Pale ka piɛth ka ku bä we nyuɔ̈c ka. Na lak bou gem, ke kë we jɔ̈ny ke kɔc wäär ka ku ka ya ke piŋ. Ëna bɔ̈ ku ya cɔl wek bä bɛ̈n tim thar. Ku jiëm wok na raan ca wäc looi ka dui. Ku ka yak piŋ aya dë, rin ke Bɛ̈nydït. Ëmën thöŋ duɔ̈n kënë. Kë tueŋ ke kööl wäär, we cï röt gäm raan dït, ke kë piɛth duɔ̈n cän looi kööl wäär. Nɔŋ raan töŋ cä kony ke raan mat. Na nɔŋ wëi ken tɔ̈ man ke ka ye wëi kuɔn, rin ke Bɛ̈nydït. Kënë aya lɛc ënɔŋ week. Acïn raan lëë we. Na ye wäär, ke we ber ba kë tï acä la ŋïn kë duth thok atɔŋ guɔ kën lueel wä wɔ raan akuath ku kït ku nɔm diɛt. Kë raan ë jal ŋic arëët ka lɔ wic wiëë raan ë acɔ ye yïth thïn duɔ̈n. Okay, okay. Kërë diäk kë, kërë diäk kë. An ë cï bɛ̈n bï wäär yäk kɔc ke cal dït dhil thok guɔ kën luɛɛl wäär ke cï we rääk, ye luɛɛl bä jäl, bï we jäl thiëëc pɛɛi nïn 21. Ku athiëëc ŋö bä looi man. A luɛɛl tɔ̈ kënë na kɔk ë yäk ɣɔn ë kɔ̈k. Go raan tök lueel, ë, kë man guäri, a yïn wok akuɔn kë riɛl man kë kë bɛ̈ɛ̈r rin ke Bɛ̈nydït. Ë ya cɔl abä luäk kën bɛ nhiar ku ku ru. Aka kuën ake diäk ku jël amïth, ke ba dhiël wek. Wën nɔŋ yic kɔc gɔ̈k wäär yan thiɔ̈k ɣɔn wek. Wën nɔŋ yic kɔc nɔŋ telepun. Wek kɔc gɔ̈k kä. Yïn rɔt kɔn jɔt ku kɔn bï cït kën ë luɛɛl kɔn jal looi. Na ca ba looi a, lakin jal ba lɔ. Ayï gɔl paanduɔ̈n. wunduɔ̈n, ku lɔɔr abä lɔ wunduɔ̈n. Ku jɔl tik bï bɛ̈i. Ke kɔckuɔn wën cä ke kuɔny ka ke bia, aa jäl bï kɔc cï kɔ̈u rin ke bɛ̈ny. Ku man anɔŋ kɔc kɔ̈k nɔm telefon ke ca ŋɛ̈i, cï tɔ̈ ya nɛn awën wën thiëëc, wën nɔŋ kɔc gɔ̈k wäär, wek aa ke piŋ, can ɛn thiɔ̈u ɛn wek, agut wa kɔ̈k raan kuany kɔ̈u nyiɛc. Agut cï mɛnh thöŋ ɣɔɔl arït tɔ̈ wei yic, akuɔ̈c mɛnh nɔŋ piɔ̈u ŋääk, ke län ke jal. Ke mïth wäär ke, cïn kë kuɛ̈i na week, ke yen ba jäl dhiɛɛt ke can bï nïn cä bï la. Wek ë wɛ̈tkë, ke mïthkë apiɛth. Ke mïthkë apiɛth. Acïn yic kuru, ku ka cïn yic ruëëc, ku ka cïn yic majirim. Majirim cä nɔŋ majirim, majirim agäk cä nɔŋ majirim na kɔc majirim kuany. Ke ka ka liu. Na bï riääk ëmënë, ke riääkden aya woi na wɔ. Ke wɔ kɔc jal jam tɛ̈ɛ̈r man, wɔ bï jam, wɔ bï jam. Ke mïthkë. Anɔŋ yic mɛn niɔp akër cï kul cï lɔ. Cïn dït, anɔŋ piɔ̈u bï gäl. Ku acïn të yöök ënë. Anɔŋ yic mɛnh baar cïn wun nɔ̈. Baba Lualë. Aba looi akë të tet. Ku ka cï rɔt bï lëu. Can wɛ̈ɛ̈r acie wɛ̈ɛ̈r bɛ lɛ̈k kek wɛ̈ɛ̈r jal lɛ̈k wei. Ke ka kaai tɔ̈ ya. Na ye man köl, can ɛn ë jäl woi, ke ke bï ke la nyaai ka cie diäär. Ai, wɔ ka bï ke nyaai, ke bï ke nyaai ke. Ke wek arɛ̈ɛ̈r në wedhie. Na mɛnhde tɔ̈ ënë man, ku we dït arɛ̈ɛ̈r ke. Ku tɛkde akën dhil man, akën dhil ama dhil. Wën a raan thiɔ̈k kënë yen, ku ë juar akaŋ yic wït. Rin ke Bɛ̈nydït. Ku ke juar nɔŋ en ka looi ke ka ke thiëëth ben ke ŋadï looi acän bï aa raan piɛth. Ku acï ke mïthkë, acï mɛnh wël en acï löŋ. Ku acï mɛnh kiin, ke mɛnh ka kën yen thiɔ̈k kën yen ke mɛnh dhïn en acï tɛ̈ɛ̈u të kul. Agut mɛnh de tɔ̈ wun ku wun adiɔk. Agäi kën yen baai, rin ke Bɛ̈nydït. Ke bï kek nyaai ka ku kɔ̈k ka nɔŋ bï looi paan aŋa. Ëna tɔ̈ ya ke thom guɔ rëëcda, buk ke kan ba wɛɛcda, can ka cï kek looi ka ke diäk tɛkde bï aa cï paan Aŋakuei rin ke Bɛ̈nydït. Jam ë cï wek kɔc jam ë ku rɔt jam ë cï raan de ba jam. Jam akun wek kɔc kuɔ nɔŋ raan de piɔ̈u miɛt, kuɔ nɔŋ raan de piɔ̈u la miɛt. Jɔŋ Manyɔk. Jɔŋ Manyɔk bära. Jam ë lɔ idara yï wën, jam ë cï rɔt thiëk, jam ë thok. Jɔŋ Manyɔk bära. Yöri ba kuɔ rɔt juiir tɛ̈n cïn Jɔŋ Manyɔk thok. Yïn abël Manyuɔn acï gal ba wën kïn juiir, jam dia guɔ dia guur. Ku la jam. Jam juiir rɔt. Man ciɛɛr cï bɛ̈n kï diäär, wek cak muɔ̈th, wek cak muɔ̈th ɣöt. Ke luɛl jam diɛ̈ cie bï rɛ̈n jɔ. Kë luɛl kë, an, ë yök mony Kenya, ke ŋadï ke kööl yï. Ëna na jël mony Kenya jël, jël kɔc ca kɔc aa jël mony yï. Ë nyïïn ku röt thii. Wa jäl yök luel Jɔŋ Manyɔk, bï luel kɔc kuön ke. Aluel cï thou cï Murle, cï thou man en ke thou, thou cï Murle. Go luel lɔ tueŋ wën wɛ̈ɛ̈c. Go luel, okay, jël luel yöŋ ë baai wan kërë ŋadï, kërë bɛ̈ɛ̈r, bɛ̈ɛ̈r ë thou cï man en thou. Kë luɛl kë, wɔ taban, wɔ ye wël lueel ku wël ku aa döŋ tënë cïn kë luɛl thïn. Ɛn ë raan töŋ kɔc goot dak lëp ke anɔŋ ke mat ke dhaman dɛ̈ɛ̈r riɔ̈c ɛn goot dak jam. Riääk paanda kë, ë lɔ yï ler wɔ röt kï can buk lɔ thɔ̈ɔ̈r wan arëp. Ku löŋ Nuɛɛr bɛ̈n bɔ̈ ku reet paanda yic. Ku jël riɛŋ wäär ciëën ben riɛŋ wäär 2013, cï ruɔk baai ɣaau, go baai riɛɛr. Kë tɔ̈ wɔ ye kɔc ë piŋ ka ye röt looi kë. Taban ee raan ke raan yök. Raan ke raan yök. Ku yïn raan na cï rɔt gël, ke ka ku aa jɔt raan ke raan jam ku luel kɔɔr ka ku. Kë cï wɔ kɛ̈ɛ̈u ɣɔn ë buk ë tɛ̈mɛt puɔl tɛ̈ ciëën ke, ë taban ë kɔɔr kë ciɛm. Cïn tɛ̈ pei, wɔk ë tɛ̈ wɔ kɔɔr kë cam ku. Ma tɔ̈ wek tënë. Riääk ayuk duɔ̈r kuɛɛn kɔc dït wɔ guur dhaman dɛ̈. Ke yen wɔ ke duɔ̈r kuɛɛn ka ye jɔk. Ee kë lɔn cïn bɛ̈ɛ̈r cïn kɔc tiaam ë ruɔ̈n bï cï lɔ ke go ŋɛk mɛnhde ayɔ̈k luel mɛnhdiɛ̈. Jäl ë tɛm ɣɔ̈k cä liaau. Jäl ë. Ku yen that we adöŋ ke raan niɔp mɛnh thiin koor. Ku akuɔ̈i ŋa raan gël, raan cï dhïth ëkööl ke raan rïïr ëkööl, en ke wun gël, ku en ke man gël, ku en ke kë cam gël. Tɔ̈kï tënë wɔ kööl ë thëëi, gëlu keek, ma ku ɣɔ̈k gëlu keek. Yen ka cuk ba lïm wok aleer ku aliau, aleer ku ŋadï. Ku jël an, a jam lɔ na woŋdiɛ̈, ye ŋa ye la cam? Raan yï jäl liëm en woŋ, ëbɛ̈n ɛn cɔk ɛn man ka ku yɔ̈ɔ̈k ŋa, lim woŋ dhadu ariɛr anɔm bï lim en lim ku looi adï, looi adï. Because aye lim bï meth bï cam, ku aye lim bï raan dït cï dït bï cam. Cam kek man ke kɔ̈k, de ke meth arueth cam man ke yï kɔ̈k. Aciɛk yï wɛ̈n ka yï lɔ bï meth bï cam. Kë tɔ̈, we röt thïn, we cï rac. Kë cɔl rɛ̈ɛ̈k en ke ŋɛc juëër wek kɔc dït kuɔn ŋɛc jam tënë. En ana cï rac, piny cï ber cam kë wäär yak cam wën, wäär yïn lɔ mɛn bä piny ka woor. Diäär ya kaman anɔŋ mushkila, diäär kɔ̈k aa cath kën aa lääu aa ke thok ë cäär ëcï tënë. Ai diäär dït dhadu ku diëk ku mi ayuk ke ka ca lääu ɣɔn ka woi mɛnhde. Ku aliu cä liu ku Jiëŋ acie cam ku cath cäär nɔm. Wɔ cï dhɔl. Wɔ cï ber aa puɔɔr wäär aköl. Të cïn wɔ lɔ thïn man ë can ɣɔn ciɛth wɔ ke thïn ke gɛi ku lɔ nu Kenya, Uganda, America tënou. Wɔ cï ber aa puɔɔr. Bor wäär, Bor ke riëëu en, ku nɔm en, wek luel aka kɔc riëëu tök. Lakin man kööl wɔ cï ber riëëu. Can ŋö ë riɛŋ cïn paanda cie riääk? Yen paanda cɔl riääk, ku wɔ kök lɔ ku bɛ̈ɛ̈i kɔ̈k, ku lɔ ku löm ku ke paan cï ku lëu ku yen ee luɔi. An bï thök aa. Ɛn acïn kë dïït bä ŋɛk. Ke tɔ̈, ku luaar ë kuur ke ca yuɔ̈u de yï jɔl. Rɛ̈ɛ̈k bï, akëden läŋden ë kë bï, ke kë cï kuat kë cï mar, akën bï rɛɛc. Dhuɔ̈c cä atɔ̈ në ke rou tënë. Na yï ya dït wany lueel cï wën lan në wän ma ku Mayɔm. Wën tök ë la bɛ̈ɛ̈i ku luaar Uganda. Wën ë tɔ̈ tënë. Mɛnhdiɛ̈n tɔ̈ të Uganda, ee nïn të kuöc dhadu, nïn të nyiɛɛi. Ana na ye mujrim man tɔ̈ en tënu ka cä yic. Nɔŋ kë piɛth ye looi kënë man tɔ̈ en thïn kënë man, yï man ye jääm ëthïn, ke ke ka nyic ka keek. Ana wëndiɛ̈ tɔ̈, rɛ̈ŋ ë tɔ̈ nhial në, Ee yök ɛn nɔn 2500, ben bï wɔ jël ba jiël Bor paan Aŋakuei. Na wɛ̈t cï bï lɛ̈k a, yen ke bï bɛ̈n, go ayɔ̈ɔ̈k ku lueel, Baba, ke tɔ̈ baai Aŋakuei, ɣɔn tɔ̈ baai. Go ayɔ̈ɔ̈k ɣɔn thiëëk lueel, Baba, yen ye paanda kënë? Go lɔ yen ke paanda kënë. Go lueel, yen paanda rac. Go lɔ arɛɛc de kuen, go lueel, ka piu, Ku dhiëër, ku jëlkë aa cath tiɔp, ku jɔ lueel ke an, lueel paanda rac, go lɔ akën bï thë paanda cï rac. Ë paanë, yen ke dhïth moor thïn, yen ke dhïth aa thïn, ba cï rac. Akën jɔt cök, akën bï jɔt cök aa ɣɔn de wäär, bɔ̈ kɔc 39,000, kën cï lɔ ɣɔn, yen nïn bï lɔ ku tääu, nïn bï lɔ ku dhuɔ̈k. Ë rëër kënë ɛn ɣɔn wɔ ye cam tök. Kɔɔrku, tɛ̈dë cï rɔt looi nɔŋ kɔc juëc kɔ̈k, nɔŋ kɔc kɔ̈k ala raan meth bɛ̈ɛ̈i de pei, ka bɔ̈ ke yɔɔt wei ku jiël. Because ba ye cït, acuc raan ë paan, ë paan. Piath ë paandɛn acï, ja wɔ kɔ̈k wäär dhïth ke baai, wɔ kany ë piath ë paanda. Ɛn acï bï jam arëët acï jɔ̈ɔ̈ny, ku cï wël. Ajäŋ. Aywa. Akutnhïïm, akutnhïïm. Apiɛŋ ka piath, wɛ̈c ku yïth apiath. Raan jam tënë wenhïïm tënë. Lakë, ca miëth thukul. Ca miëth thukul. Raan jam wenhïïm tënë, ee dupiööc. Raan jam wenhïïm ee dupiööc, athiɛɛi Nhialic pïïr. Aku ke raan dït jiëc lɔŋ thii, ee tadrib ye looi. Akäŋ ke rou, we raan dït community tɛ̈ɛ̈n, akäŋ ke diäk. Aluɛl, na liep ku yïth apiɛth rɔm ben ke lëu, ku gär keek, na ye raan gär raan tɛ̈ɛ̈u, tɛ̈ɛ̈u, adï de piɛth, gär ku muɔ̈th piɛth, ku ben la biic. Wek ca muɔ̈th we, wä bun cï bɛ̈n tënë, anhiar rëët, ba kënë ba tïŋ ëköölë, ku kɔc dït kaŋ akueny, ke kun aa jak thiɔ̈ŋ gaar. Na ca bɛ̈n cï man ëlë, ee kë piɛth arëët, ee ca riɛm piɛth arëët, en ke bidaya kënë ke gɔl, en ke gɔl ciëën kënë, en ke gɔl pïïr kënë, wek ca leec wedhie. Ustaz Abel Manyuɔn ke cï bɛ̈n tïŋ. Ee raan dït cï kɔc juëc acï ke piɔ̈ɔ̈c, kënë atɔ̈ makatib ke yï manë. Ala wɛ̈t bï lɛ̈k week, ala wɛ̈t bï lɛ̈k week, ku aba tääu akunduɔ̈n yic. Ë man tɔ̈ wɔ tënë yï wɔ dupiööc, ala wël ke ni ke wɔ dupiööc, amuk keek agut cï manë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wël ka ke ka cɔ wɔ muk paanda wäär. Ka yen aya piŋ cï man wek piɛth ku wël ba lɛ̈k week alë. Ku na la lueel alë thoŋ Lɛŋlith, gäär piny thoŋ Lɛŋlith, ku abï raan dä, ca tɔ̈ cïn kɔc tɔ̈ dhil secondary school, ka cïn kɔc tɔ̈ kä. Ala wɛ̈t ba lɛ̈k week alë, ku aba jäl tɛk piny, ku aba la deet, ku piɛth alë. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Aluɛl, ee lueel në bï kɔc aa jam dï kek ke ruɔɔc cï bï dï kek ke ruɔɔc jam ë thöl. Ke kaar ba kan jam ke. Kë ba lɛ̈k week kën, ee lueel në ku lueel ya kɔc aa bï cäk. Alɔŋ kɔc bï jäl cäk, ku kë kuɛn bï ciëëc yadë. Ɛn bï ciëëc yadë, acän kɔc ku mut kenhïïm. Ka laŋ kë cï teer yen ke nyic yen adë ke yeŋö cï looi ë run. Aŋakuei, ee kë piɛth cï looi ë runë. 2024, acïn kɔc rääk ke Nimule. Ku ka cïn mïth ke baai ëbɛ̈n, atɔ̈ thïn, ku ka Aŋakuei ku ka leec. Ku ka ke jɔ tääu thukul cï man ku rɛ̈ɛ̈r ke abɛ̈n bei wäär Salama. Ku ka ke cɔl rinken. Ku ka laŋ yic mïth ka Buɔɔrdït, ka laŋ mïth ke tënou, ë rɔt bɛ looi tënë Aŋakuei tënë. Yïn Aŋakuei dë. Jɔl dhël ya kuany yic, jɔl bɛ ku yiɛi dë. Jɔl a kuany yic bɛ̈i kɔc. Bɛ̈i kɔc dït tɔ̈ ke wek ka ye nidham, wek ka ye kan gɔl. Man cï wek nidham gɔl, ke ca piŋ lɛ wek la mɛn cï ke të. La Arab cï bɛ̈n. Abï piŋ baai ya Aŋakuei abï acïn la Arab, ha? Acï bɛ rac. Këde rou. Lak ye kë. Këde rou. Ë man cie kɔc cɔl, alaŋ mïth, aya Aŋakuei kënë bɛ̈n. Ka alaŋ mïth ke, alaŋ mïth kɔ̈k, ayï wën tëë nyan ë, ba yen ba cɔl Awaar. Ë mɛnh Palek. Ayi, ë mɛnh Palek, ku ke bɛ̈n wei yiic, markï wei yiic. Wër ŋɛ akɔr ba lɛ̈k wek acän, ka ye man ë theek, wër akɔr ba lɛ̈k wek, ë honesty ka bï wek la thïn. Ku jɔl a education rou. Honesty, education, ku kë ba jäl thɔ̈n week, jälkï Bible lum ke adï ë duɔ̈n wïl kɔ̈u, Bible. Yen ke adï ë ca yiɛ̈n week, athiɛɛi Nhialic pïïr. Dubai, acïn raan bï Dubai, ka bɛ̈n Madina yic. Madina, ë Bible ë muk. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Muk Bible ku yak lɔ kanitha yic. Ku ba lɛ̈k diäär, diäär. Yak mïth kuɔn, kuɔn miäk duk bï lɔ kanitha yic. Wɛ̈t ëbɛ̈n, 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 të piööc ëbɛ̈n, atɔ̈ tënë ëbɛ̈n, agut cï wɛ̈t ë riɛɛr, agut cï wɛ̈t ë ŋeec, agut cï wɛ̈t ë ŋö, agut cï kɔɔr mïth, atɔ̈ në athiɛɛi Nhialic pïïr. Acï bɛ thök anyuöör lam diëër. acie Nhialic kë cï rɔt looi. Ɣɛn ë jam ëlë, ku wɔ, ɣɛn kën guɔ jam, aya lueel ëlë, mamadu ku babadu, ke ka Nhialic dun arou, Nhialic rou. Yecu, yen ke Nhialic dun rou, raan rou, ee mamadu ku babadu, ke ka kuany Yecu cök. Na yïn ya, ke ke luɛɛl ke, wek, wedhia, ɣɛn kɔɔr ba wecin maŋ, ba wecin maŋ babaduɔ̈n, mamaduɔ̈n, can ke ka wecin ë kööl kënë ke kɔc dït kä, ku guɔ jam, cäŋ du wecin wën kɔc wecin ë tëthiin kä, wec bï bɛ ya mïth, wec ya kɔc, aya lueel ba looi tök rou yak. Raan kääc ë nyuc ë, kɔc juëc wek acie nïïm, raan baai rɔt bɛ waar. Ku na ye tëthɛɛr waar, ke wek bɛ nïïm. Kɛn kën guɔ jam, akaar ba thiic ënɔŋ week. Nɔŋ raan week cï tɔ̈ thukul yic, cï wek kɔc rɛ̈ɛ̈r ë wedhia. Nɔŋ raan week cï tɔ̈, raan cï tɔ̈ thukul yic jɔt rɔt nhial. Rɛ̈ɛ̈r baai. Kala nyuɔc. Akɔɔr bɔ̈ kï lɔ thukul yic. Raan bɔ̈ kï lɔ thukul yic, nɔŋ raan bɔ̈. Acï thukul yic, thukul yic cï man. Jam diɛ̈, wuɔ̈c kënë jam kɔc baai. Jam kɔc baai, ë cieŋ wäär baai, cieŋ baai, kɔc jääp na cï röt piny, cieŋ kɔc bï guɔ̈p, ka ye kuɔn nïm, ku lëk ke cieŋ, cï ke cieŋ kënë kɔc. Cï kën adë week, të wäär tɔ̈ wek thïn, aca waan, wo cï bɛ̈n ë dïric, ku na ca bɛ̈n ë dïric, ke lööm ke dïr yen kɔc muk, ai kënë ku kënë ku kënë. Yen ke kë bï wek ke köölë. Ke ɣɛn raan jam wën wek ke, ɣɛn ë dït baai. Ku ɣɛn cï raan ënɔɔn römdiɛ̈, ku jäl bɛ̈n aciëë. Ku ɣɛn kën mɛi wën kɔc baai, ɣɛn dhiɛc wën kɔc baai ëmën. Ku ɣɛn cï thiëëc, ɣɛn cï gɛ̈r. Ku la cä ke thöl, jam aŋö acä ke thöl. Ku ɣɛn cï bɛ luui. Ku ɣɛn rɛ̈ɛ̈r wën kɔc baai ëtënë. Ku kaar ba lɛ̈k wek tënë. Na ye wek acï bɛ̈n, wek rɛ̈ɛ̈r kek wek tɔ̈ Madiŋ. Awec ke Baidït. Ɣɛn bï jam käk Madiŋ. Madiŋ, ee paan cieŋ Ajiɛn Jur, acïn nɔm wun. Ee paan na ca kërac looi, cie kɔc daai ënɔŋ yïn tënë, ke nɔŋ kë looi ke kërac, ke yïn cï jäny. A jäny yïn looi tɔŋ. Ɣɛn ë jam ku luɛɛl ëlä wek, luɔikï thamduɔ̈n apiɛth. Wek bï röt yiɛ̈n kɔ̈k security, wek kɔ̈k wën security. Wek bï röt yiɛ̈n kɔ̈k wën bï lööŋ aa lueel. Yen ë kööl ë le gidam kënë abä looi. Lon kɔ̈k security yeŋö, cï man tɔ̈u wek tënë, wek bï nïïm tuŋ wedhia. Anɔŋ raan nɔm roor, ku anɔŋ raan nɔŋ adöt, ku anɔŋ raan cïn adöt, ku anɔŋ raan bï buk kɔc rac rin, akë lëu bï looi. Atɔ̈ piny nu ëbɛ̈n ya kɔc yiic. Na yïn ya, ke lon de raan de security, ke bï dur raan de bï theer bï jäl kɔc yiic, ku le de pei, ku le kë pei le bɛ̈i kɔc yiic, kë pei bï kɔc bï rac rin, ke ka bï ke kɔk lueel ayïn, yïn ŋadï man ë kënë acie yen. Man röt wek bɛ looi ya. Na ye raan cï gäm, ka nɔŋ löŋ yï kɔc waar. Na kaar kë ba ya kɔc, acan ba cie ba ya kɔc, ku we a thɔ̈ɔ̈th nhial, ya riit nyin adï, ku kë ba looi kë. Pälkë lɔ Madiŋ. Jäl ënë, ke kɔc marɔ̈ɔ̈r, ke kɔc cath abɛɛŋ abac, atem cï raan lɔ thïn. Pälkë, na lak thïn, ku we bï lɔ ŋuur thook ë kɔc ke Madiŋ, kɔc wën ke piɛth baai, ke rɛɛc baai, ago ŋuur thook, abï yɔ̈ɔ̈k abär lɔ ku tɛ̈n, matamic, wala bär lɔ ku këdɛn ëtɛ̈n, luɔk wën ë ke, ke cïn la dhap, la luɔi mucila cïn bɔ̈ bei. Awek aya yɔ̈ɔ̈k lɔ Madiŋ. Ee, döm kë kääcë. Rɛ̈ɛ̈r bï baai tënë. Na ye thukul bï wɛl lɔ thïn, ke raan ajël baai ënë, lɔ thukul yic. Ku lɔ këde le looi thukul yic, le looi ku le dhuk baai tënë. Ku cï ber bɛ cath. Kɔc wïïk kɔc Madiŋ tënë, aa thɔr thɔr. Kɔc aa cam ë cäric, mïth thii, röt thii, aa ja nyïïr, aa cem ë cäric. Kën aliu na week, bï röt bï looi. Mɛc röt wei tëde nyïïr, mɛc röt wei tëde nyïïr. Kɔɔr bä wei akööl däŋ, ku mɛc röt wei tëde nyïïr. Duɔ̈kkë nyïïr, thany röt ku nyïïr. Mɛc ku wɛc röt ku wɛc cïr we ku nyïïr. Mɛc röt wei tëde nyïïr. Can na bä la dam bä në nyïïr, ke jam. Wek wärken mïth, märken mïth. Kɔckë, akïn guɔ riɛt thïn, thiëëc cï ke lɔ secondary, atɔ̈ primary. Raan cï mɛnhde dhom, cï yiën telephone, bï mɛnhde bï telephone mu, telephone adöm bï ye yiën. Raan primary, cï bï dhom telephone, ya jam telephone, telephone aa kɔc jar wei. Luɔi bï röt kuën bï yïn caution, ku luel ayï looi kënë, ku looi kënë, looi kënë. Ka ka kaar bä ke lɛ̈k wek bä ke piŋ piɛth. Ɣɛn, kɔc juëc aa jam, kɔc bï kɔ̈k ke bï ke lɛ̈k wek aa lueel acï kë lɛ̈k wek. Bï ke kaar bä ke lɛ̈k wek. Ɣɛn wën, ɛn raan cɔl Abel Maluɔl Jɔk. Ɣɛn title diɛ̈, ɛn ke Director General Education. Ë cɔl DG, ɛn ë cɔl DG, wazir ku bɛ ye cök. Thiëëth ayen tɔ̈ education baai tënë, ë ɣɛn ke juiir ɛn min 2005, ku cï man ë tɔ̈ baai tënë. An cï bɛn a run ke rou bɛ rɛ̈ɛ̈r piny paandiɛ̈ man, akuma jadid nɔŋ ka thii kek cï bɛ lueel, ë rɛ̈ɛ̈r paandiɛ̈, ɛn ë mɛɛrdiɛ̈ la dɔm. Acak bɛ bɔ̈ bï bɛ muk. Ya ka bï bɛ riääk, ben lueel abɛ bɛ̈n. So yen ke ɛn raan education, ke ɛn wën lɛ̈k kënë ba nyic. Muk thukul apiɛth, ku thukul ye muk, thukul ye piööc looi apiɛth, ee thukul yï la Dubai, nɔŋ yï moor ke wuur, yen ke raan yen ke piööc, ku thukul yï la piööc na cä la Uganda, ku cä la Kenya wala Juba, jɔl maar yï moor man ë bï yï nhial ba ya raan, jɔl ba la jɔɔr wor cï be la bɛ̈n, acie education kënë. Education aye looi, ba Dubai nɔŋ kɔc, ba pïïr kɔc bï waar. Yïn märkuɔn ku wärkuɔn abï bɛ dhiɔp. Alakë dït miäk, ka bä ke bɛ muk, yen ke cieŋ yen kɔc cieŋ. Bä lɛ̈k wek kën acï thök jam. Ayen we shabab, we ca muɔ̈th rin Kërtho Bɛ̈nydït. Thiɛɛn Nhialic. Wabɔ, wabɔ. Kɔc ciɛɛn ali. Kɔc ciɛɛn ali, ɛn ee dït gɔ̈k. Ɛn cït man ë röt thii rɛ̈ɛ̈k ke man aa rɛ̈ɛ̈k ke mayik. Ɛn ee rɛ̈ɛ̈k. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Wɔ rɛ̈ɛ̈k ɛn gɔ̈k wë röt thii, ɛn ee rɛ̈ɛ̈k. Ku ɛn ke bï tääu bɛ̈n ye bɛ̈ny ë röt thii ke rɛ̈ɛ̈k ke, cï man cï röt nɔŋ wë bɛ̈ny wën. So, kë cï döŋ ëtɛ̈ɛ̈n jam apiɛth, acïn jam dï cï döŋ röör. Ku wël de lueel ë kɔɔr ke pïïr ë matöŋ. Pïïr ë matöŋ ëbɛ̈n. Lakin anɔŋ raan dït atɔ̈ piny nɔm. Ku ka töŋ aa kɔ̈k ke rok aa töŋ, ë piny nɔm ku nhial kek aa ka töŋ. Lakin aa yen kɔc yïn ŋäär wën ku kuec ke dhamin kë ke raan dɛ̈ yï ba ciɛɛn në tɛ̈n abï thon de yök. So, cï raan jam ɛn cï rääk. Ɛn cï rääk, ɛn cï jäl aa raan dït. Aba raan tɔ̈ të cï nɔm tueŋ, ba luel wɔ ye kɔc dït wadhia, ke ka yïn aŋoot ala yïn nɔm. Ee kë tɔ̈ rɛ̈ɛ̈k yic kënë. Rɛ̈ɛ̈k anɔŋ yic guöm, acït thukul. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Rɛ̈ɛ̈k anɔŋ yic guöm acït thukul. Tik acie dɔc theth. Ku miëth ë duk yen ka dït. Miëth ya miëth ë meth, yen ka gäk. Ayï la yök na wulë, ayök na moor, ayök na nyan, ku kë cï rɔt kuec looi kë ciem wën ë mɛɛthiin, yen ke miëth gäk. Ku miëth raan dït arit yic tök. Aye tiit, acï rääk ke yen ke yen nääu wɔ ŋuäär, ku yen ke kɔɔr kɔ̈k kun kɔ̈k. Bä ke cam, cän aka nyuth ke yïn raan dït, ku acie bï la tɔ̈ ya alë. Ee tɔ̈ ke yïn bï rɔt jäl lɔ, ke yïn jäl lɔ tuöc tëën aɣet bä luɔi nyic. Thiɛɛn Nhialic pïïr. Yen a lɔ yïn lɔ yïn ë raan dït, ke yïn luɔi ayï, ka ye ŋa, ka ye Kuɔl Manyaŋ, ka ye Makuël Luɛɛl. Kɔ̈k abï bɛ̈n ënɔŋ wek miäk, ë man tɔ̈ wek tënë. Kɔ̈k abï bɛ̈n cï man aa lir kut, ku kuai aŋö, ke ke cam, bɛ̈ny Aguɛŋ, abï bɛ̈n ya miäk, yen ke ya bäny kënë. Ku luel nɔŋ bäny kuën ku bï la bɛ̈n, yen ke wär ca gɔl cök. Nɔŋ wek bäny kuën, thiɛɛn Nhialic pïïr. So, jam ë kë mit arëët, ku dhamanda ë thök. So, wek ca ke leec wek kɔc kɔɔr rin Yecu Kërtho, Bɛ̈nydït aa. Wek jam, wek jam. Ee ya thiɛɛi. Ëna bä mïth ke wɛ̈t amathuɔn bä ke bï jam, ke yïn tɛ̈ wä thiɛɛi ku ya. Të bɛ ɛn thïn man ɛn bɔ̈ të cɔl arëk. Ku ke an ben arëk bä ke bï yen athiɛɛi. Ku tääu kë thiin ye thïn. Man yïn kuur. Ke tɔ̈ ke we mïth. Wël ke bï aa ke lueel, cï wɛ̈t të döŋ rou. Ku number one, we cï miäu ŋïn cäric ke ye ke looi. Raan de miäu, kë ye looi ca woi. Ë ke cök ë kë cɔl kuru, aca woi të ye luɔi rɔt. Raan cɔl raan kuru, ku lɔ marɔ̈l ke buɔɔt cök. Ɣɛn aŋic të töök, ku ke thon pei ye la bɛ̈i. Ka ke ka kɔn a wël taŋ wek ka ke wek kɔc ke bɔ̈ Baidït. Wek mïth ke bɔ̈ tëde kar, wek kuc kak marɔ̈ɔ̈r. Na kuc kak marɔ̈ɔ̈r, ke we duɔ̈k be lɔ marɔ̈ɔ̈r, we lɔ ŋadï ŋuur thok. We lɔ kɔc ŋuur thok, kɔc tɔ̈ marɔ̈ɔ̈r. Ëya, thiëëc yen we thiëëk kï, liu kenë rënë. We cï raan ke 2 million cam manë we. Ku 2 million ba cool ŋu? Na lɔɔr kuruuc ke lëu cuɔr. Na lɔɔr dek miäu ke lëu cuɔr. Ke ba muɔɔr puɔ̈r, ke ba galam ë ba guɔ̈r piny. Yen ka bïn ke lëu në të cuɔr. Ë kakë, aa ke kɔɔr bï ke ya dhiëër week. Bï thukul bï kuany cök. Ku bï raan ë pur, akun abɛ̈n ë thukul yic, bï lɔ domi puɔ̈ɔ̈rë. Ë wɔ wä ke kɔ̈kkë, ee na cie naŋ ajïŋdu wäär, ku ca tak ca wöŋ bï guur, ku lɔ aŋau yöör ke ye tik yï riɔ̈c aŋau ë dhëŋ wäär cï wuur ë beŋ, yïn ajïŋdun ë cak, ku na miɔɔrdu, ku cï wöŋ bï guur ayï luɛl ku ca dhëŋ, ke kän aŋan tïc, ke cï ber kɔɔr. Agut cak aa bɔ̈, nyan cï guɔ thiɔ̈k ë yic, ku ayï ke woi ke wä kum kë ke cï röt lëu, ke ka luel lɛ, acï rɔt looi ya. Man, week, we ya ke thɔn dhil Madiŋ, en ka can we bï thɔn duɔ̈k dhil la thïn. Ka ke ka bï we bï mïth akëc kuɔ. We ka ya Aŋakuei. Ë wɔ bï la wɔ jël. Wek ka lei kuɔ, rin ka Aŋakuei acï raan naŋ nɔm keek, au lɔ ë dɛ̈ɛ̈n dï yï man, ku lɔ kërac looi ka Aŋakuei ë lar. Ë lar agut kë tɔ̈ Nimule, ku ke lar agut kë tɔ̈ Khartoum, yïn raan töŋ. Pan ë kënë ke lëë week, ku we cak muɔ̈th ë rin ke Nhialic. We cï ke cä we cɔl Majuŋ ë piëëlic. Awɔk rɛ̈ɛ̈r ke ɣɔn Majuŋ da piëëlic, cɔl Majuŋ piëëlic. Wërka, cä ke muɔ̈th nyïïr. Cä ke muɔ̈th kɔ̈k. Kë lɛ̈ɛ̈r ke man cä we jam kul. Kërac arëët nɔŋ ɛn kënë, ma rɛ̈ɛ̈r ke we rɛ̈ɛ̈r ke Madina yic. Luel abël ariɛɛr ëlë, yak mïth kan la wuur bï yɔ̈ɔ̈k ke kan kac cök, bï ke kan aa yuur lïïr. Cïn mɛnh cï lɔ wuur wei yiic wek ke mïth ke man. We wɛ̈ɛ̈tkɛ, na kac abël aliɛɛr ka kääc ke na aliɛɛr Maŋeere. Aliɛɛr Maŋeere jäl gät cï man jäl wɔ nïïm mum. Goku ɣɛn ke wɛi mïth thukul pol. Apandɛn ë miäk. Aka nɔŋ yic kɔc kuɔ kë piööc aka tɔ̈ bä rac ya aliɛɛr Maŋeere. Ca piŋ, akuc ku aliɛɛr Maŋeere, akuc ku. Akul ɛn ke ca däŋ ke. Wan ɣɔn cï piööc ye bɛ̈n ku jël bɛ̈n ku yï kɔc kën abël tïŋ ku abël diëër. Ku lɔ bɛ̈n nhial. Le Maŋeere yïn cï gär, ayïn cï këriëëc ëbɛ̈n aca gɔ̈ɔ̈r, ayïn gär yï kɔ̈u. Abï ku jël Nyathiaar, nyan Abuɔdït, kë ye riɛth ye ke tïŋ cäric. Nyan Kɔŋɔ̈r. Wal ya Maŋeere lueel, cie ka bï lui thïn ke yen ke ye nyan. Yɛn nyuɔ̈c cïn të cïn e lueel ka cïk thïn ëtɛ̈ɛ̈n. Ë raan cï piööc. Bä ŋadï, lɔ Nairobi, ke ye riɛth ye ke tëëk aa ŋadï. Ee yen ke thäc. Ee piööc kën, ke yan ë bɛ̈ɛ̈i ye kën piööc. Ee yen ke thäc. Jɔl bɛ̈n ku jɔl jat tiŋ, ku jɔl ke nyin ku. Alueel na ye tiŋ nyan ye thɛ̈n man ë ka kuc. Acï ke tiŋ, yan raan cï gäl. Yan jam ke ni awek ke jam gäär, ku gäär ajaŋ ni. Gäär ni gäär ajaŋ ni. Nɔŋ kë ca luel wën, nɔŋ kë cï luel wën tënë awek ke rɛ̈ɛ̈k ke. Wek mïth baai. Wek cï ke wën luel, ayï na biëc, go mïth thiic, go mïth luel yïn, ë? Këdɛn man kuar ë kër baai, ë kër bɛ̈ɛ̈r. Ë man cä mïth lueel ya, kuma rɛ̈ɛ̈k wek, ke we rɛ̈ɛ̈k ke Madina yic. Nɔŋ raan bɛ lëu, nɔŋ raan na dï ke bɛ la looi kënë, we bï rɛ̈ɛ̈k ku we bɛ. Yan we cï gäk, we cï gäk. Jɔl maŋiɛt ë jɔl lööny dhur, jɔl lööny ke tiŋ jɔl la. Kɔc aa ye liäp liäp kɔ̈k nya, kɔc aa ye liäp liäp kɔ̈k ke kër nyan, kɔ̈k ŋö. Na jɔl la yom man ke cï raan thiŋ ŋäc liu, ku yen ka cï looi ku le yom ke cï raan thiŋ liu. Ke thiik ariääk. Bɛ adï ke jɔl cï man. Acï raan de jam ë bɛ̈ny cï piööc. Yan ŋu? Tik aleer Nairobi, thär adït yic. Bɛ̈n bɛ̈ɛ̈i kë la bäkï, abï la ɣɛɛr dakan Nairobi, can bï ka cïp looi, bï yöör, yan raan cï gär. Ala ku them nyan, ku them nyan, tik na cï yöök wën ke nɔŋ dhuŋ cie lim. Anɔŋ të thiin cï ŋadï, ke tik ka cï jam. Ke ka cï jam. Cie kër gäär kënu. Atɔ̈ ya kënë kënë. Awa. Rɔ̈k ku rɔ̈k kënë tï rɔ̈k wën mɛndït tï. Wo wala la ku kut wɔ Makuën Luɛl. Ë Makuën Luɛl ë lɔ adiäk. We ya ke kɔɔr. Ba we laar Bor ye ŋu. Baai. Ku nɔŋ bɛ̈ɛ̈r. Yöŋ cï we la röm, cä la röm wën bɛ̈ɛ̈r, cä la röm wën bɛ̈ɛ̈r. Wo ku lueel ku mïth kɔn. Kë cï bï bɛ̈ɛ̈r, cï bï bɛ̈ɛ̈r, ë? Acï bï lueel week. Ë mïth kuɔɔk kë. Acï kë lueel Bor. Kuɔɔk kë jam wäär, cï mïth kuɔɔk yök ke jäl, ke bï la piööc, bï jäl la piööc. Akënë abï ke mïth kuɔɔk, acï bï jäl la, ke bï la piööc. Ku cuk baai bɛ waan ë tënë. Na lok bï jɔl man ke mïth kuɔɔk, ku jäl ku bɛ la jɔl man jam wɔ. Ku lueel ku bä luɔi, bä kɔc ke kë baai. Yen acï liu, acï liu. Lueel ka kɛ̈ɛ̈r raan acuk piny lë, ka lɔ cuk lë. Ya, acuk. Ya lueel ka cïn kë bï bï liu, aa we kɔc kïn jäl baai. Jäl ke we kɔc wum, we ka liu ke, kë tï, kë bɛ̈ɛ̈r tï. Yan ë lueel aya, yan ë lueel apïïr. Ku man bï we liu. Ee can këdiɛn thɔ̈n wek ke. Ee can tɔ̈ wɔ nïïm piny bä gɔ̈ɔ̈r. Akënë aye run däm ya ke wek aa muk paanduön, paanduön, paanduön. Ke kec week. Nyiɛɛi abä lëu kënë. Kë ya lueel rou kë, ë diäk ke. Muɔny aye wën atɔ̈ nou cak jɔt rɔt da? Wo bï jäl. Ai. Wek kë ya lɛc wek ke. Na rɛ̈ɛ̈r kɔc kɔc cït manduön, ku rɛ̈ɛ̈rkï we, ke yen we la dɔn nïïm wäär, yen we la dɔn nïïm ë tï wäär aya nhiaar. Ba töŋ lɔ cï man wäär. Anɔŋ raan we la kän nïïm cï man wäär, ku ram kë cï man wäär, ke cam kë cï man wäär. Alɛɛc nɔm wek aya, we leec kën. We ya ke leec ë thukul aba lëu, kën thukul. Kë luɛl kë, Kënë kuru, kënë kuru, ba ye riääk mïth, ba ye riääk, tïŋ mïth kë nyiɛr ke kuën man, nyiɛr ke kuën tak dal tak tënë man. Aye ke nya liaac, ke cïn mony ye kɔ̈ɔ̈c baai thok le. Man jiɛm wɔ man ë moc de tom yup man ë wun de thiëth man ku wa jal yup ë thaŋ. Ya lueel ɣɛn yïn ba yöön, ku ke wun de thiëth. Ajan nya luny dhul man yen ja paanduön tënë. Ku jal luny dhul jal a pen, ku jal a yï. Bala nyuur, wun de thiëth. Acïn bɔ̈k de. Acïn bɔ̈k de. Jan nya la dhuka de, ë nyan bɔ̈ paande. Ë nyan bɔ̈ paande. Yï da bï tuɔ̈l ke kuec ke. Ka nyïïr ke liac ya ke piŋ anyan ŋadï, yen ya nyan ŋadï, yen ya nyin moc. Nyin moc ë kɔc yɔl duɔ̈n thok. Ka ŋa ya karou ba ye ya. Wën dï Madina, dï na yen ka rɛ̈ɛ̈k we thïn. Ku cie mɛn nɔŋ piɔ̈nde. Aa, ka lueel ka lueel kuek. Wek, ke thɔ̈n wek arëët ë kën kuru. Ku luɛɛlkï thukul, thukul ka, wek cä ke leec. Kë kaar bä lueel ke we röthii. Can today, we cï ke bless, man adë ke we bï dhil jäl, alë ke we röt, we cï bï cɔl ruan. Ca rin ka ku nhïïm today a thök man. Abï dhil jäl a röt, ke ka bï gɔl next day. En ke të ben jäl a looi. Ke kaar ba lueel ke. Wɔ wɔdhia, wɔ cï lupuk bɛ yök. Maybe raan abï jäl a yök kënë raan ë cäric. Ku köölë, ë lazim bu photo bu lööm wɔdhia. Fa ŋadï kuɔn ke rïïdï kuɔn ka, ka kuɔn ye rïïdï wën ke cäŋ ke. Akɔɔr bï ke la cieŋ alë pan Atɛ̈ny, bï raan ku photo bï dɔm. Can photo en ke muk, en ka kërda. En ka në bï wɔ bɛ yuɔn wei. Fa piɛth, ala kuɔn ke aya ŋaac. Wala min ke yï we ke tɔ̈ ke we naked. Ke ka bäk la cieŋ tɛ̈n ku jäl we dɔm. Cï we jam, ku jäl we tuɔɔc. Can na cïn tëde ben kɔc bɛ yök. Akën yïn ŋadï aba la looi alë baden. Cïn zaman ben ke jäl tɛ̈ɛ̈n. Ku aŋɛɛr, aba la dhil luny bï ku jiël tɔ̈ ke kɔɔr riän ku jäl we dɔm wudhia. Ë cï wɔ. Yen jël tuɔɔc. Ku yïn de, ai, yïn de, yïn ke dhuɔ̈k acie na cɔɔr raan yïn cï de ŋa ku tɔ̈ le raan cɔɔr dï yï dhuëëŋ. Ke ye raan yïn wuk. Aca wɔ, aiwa, kënë, ku gäm raan. Kënë tɔ̈ ya. Yen man yäc, yäc ë kɛ̈ɛ̈k kën week. Cɔk ka tɔ̈ yäc ë yen ke kë cïn kɔ̈k kuic kɔ̈k aa noor. Kënë alɔ ke dhuk dhiau, kënë aloi ŋö? Kënë go thok wën thɛɛr. Ɛn man anu la bï, kɔc aa lɔ aa cuk ke däk cïn ŋö. Aiwa. Wɔ ë jäl lɔ guur cin. Kun ke ka bï jäl guur, ku we guur. Këde kuɔth wun thɛɛr. Ba jäl nyic. Ëbɛ̈n ŋadï abɛ pɔ̈l bï cie bï drop sometime. At least ke temperature will drop. Lec Nhialic arëët. Jötkë, wek ca muɔ̈th. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek kɔc jɔt, wek kɔc ke Yecu Kërtho. Cïn raan dɛ̈ thiëëk lɔ Yecu Kërtho. Man wek kɔc jɔt, na luel jɔt ke Yecu Kërtho. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc aa lɔc piny nɔm. Ka wäär, ka wäär, ka wäär ciëën, ka wäär. Në ka tɔ̈u wɔ thïn. Wek ca ke leec, këduön de cï lueel, can wek leec arëët, can kɔc aa rɔ̈m ka cï tim Madina. Ka luel kë looi në wek. Ë Nhialic ke cï looi. Aden duön nhial lueel ye jël ë kë ŋuan, 63. Ku we Aŋakuei ke yïdë? Aiwa, ke piɛth arëët. Kɔɔr bï tɔ̈ ya, bï Nhialic abï muk ya. Ke kɔc ka abï muk ya, Nhialic rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ba lec Nhialic arëët, we cä ke muɔ̈th rin ke Nhialic, ku acïn kë tiit bï lëu. Ë ba cath ke we kɔc Nhialic, na cath kɔc ë thukul, ke ka cath ke kɔc Nhialic. Na lek paan akïm, ka cath ke kɔc Nhialic. Ye community aa kɔc Nhialic. Ya kuma aa kɔc Nhialic, Nhialic ka tëthiëëk rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Jɔl ka ke thukul. Man aa luel we cä ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ku ɣɛn, rin cä, jɔl Gabriel Manyaŋ Biaar, man të luaŋ en. Man we kɔc ke liu. Alë akɔɔr alë, kɛn cɔl Gabriel Manyaŋ Biaar, wën ë muɔny Alian, ka yen ka naŋ Biaar. Gabriel Manyaŋ athou. Yen ka naŋ athou ë dɔm duöör. Man ɛn muɔny dɔm duöör, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Na lë ba yök ɛn ke ba muɔny Alian. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An jɔl tɔ̈ wën Aŋakuei cï wën. Ɛn cï rɔt waar. Ɛn tɔ̈ në DNA. Cam ëbɛ̈n ɛn cï rɔt waar. Loi ŋö rɔt dë ɛn cï rɔt waar. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn la piɔ̈u yum ɛn kɔc bɛ̈n Juba. Ku kɔc jäl bɛ̈n Madiŋ. Ku kɔc jäl bɛ̈n ɣän wääc kedhie. Ɛn la piɔ̈u yum. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen ke kë yïn Nhialic lueel kë. Bï kɔc mat kedhie. Ëtök. Man ɛn jam ku luɛl wek mïthkuɔn. Acïn kë dïït luel, ë ciëëtden, ciëëtden ë këde Nhialic. Të yen ɛn Gabriel, ke këde Nhialic. Nhialic ke mat ke nhïïm ɛn, Nhialic ke juiir, ke cïn ke raan cïn. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Man ɛn Nhialic rëër kɔc aluel ke ciëëtden. Acä lë ba lueel ɛn ke abun. Ku ka cä looi ke wek kɔc dïïr. Wek kɔc akuma, atë cï wek juɛ̈ɛ̈r thïn, abï jäl tɔ̈ ya rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aa, ye rin ke Bɛ̈ny. Man, raan dït abï jäl bɛ̈n ke Bible. Jai Nhialic pïïr. Aŋakuei cï bɛ̈n. Yïn ku jɔl a kamaan, ca jɔl nɔŋ raan de je raan da tɔ̈ wɔ yiic tënë. Wek ca ke luɔɔi kanitha duɔ̈n yic, acï kɔn remind. Wek ca ke bɛ muɔ̈ɔ̈th, ku duaar duɔ̈n wedhie, ë rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Everything. Wek kɔc piɛth. Jam tueŋ acä looi, kam mɛ̈thkuɔn kënë wärkuɔn. Ku ruɔi acä ben thiëëc, ku cɔk bï lɔ bï wär aa bï dhil athïn. Wän yiëc kɔn bï lɔ jam, ku raan cï lɔ ku ruu cï mɛn akën raar. Ruëëc acä kuet, ku dhil thiëëc, acä rɛɛc. Jam duɔ̈n ka ye wut kuɔn kën, mɛ̈thkuɔn ka ye ke ɣɔ̈k yök ba ke cuet. Jam tueŋ cä looi, jal wek leec. Piɔ̈ɔ̈c tueŋ wäär bï wek röt aba bɛ̈n raan dït, kën bï wek ya kɔc dït, ke jɔl kɔc kuɔn bï juak kɔc. Cakë kuackë we gup, wäär tɔ̈ wek bɛ̈ɛ̈i ke märkuɔn yiic, ke we ye dhuɔ̈k, rim kakë liu we gup. Rim kakë liu we gup. Mɛn wek cï naŋ thaka. Cï yɛ. Cï na ke yï dhiëëu ayï dï. Wek cï tɛ̈c duëër. Man thiɔ̈k ke duëër abï tɛ̈ɛ̈m man tɛ̈i. Aye na tɔ̈ kɔc në ke cïn ka jɔ tɔ̈ yiëë. Cïn madït abën bɛ puɔ̈ny nhial. Acïn wun bɛ cuël nhial. Në ke man ayek kɔc dït cï bɛ̈n, bï wek bï riik piɔ̈ɔ̈th. Ca raan dït cɔk cɔk bɛ nɔ̈k, ka bï wun bɛ nyiɛɛm bɛ cam alë thïn yɔ̈k bɛ cam. Rin ke Bɛ̈nydït. Kë de rou, yïn wäär yak cuëër ye keu, ku da bɔ̈ wäär ye nyuɔ̈th cuëër yen, acï bɛ la tɔ̈ në bɛ̈ɛ̈i ku mɛ̈thkuɔn yiic, abï jäl cam agual wala. Yïn da bɔ̈ tɔ̈ në thok. Rin ke Bɛ̈nydït. Na ye raan cï tɔ̈ ke piɔ̈ɔ̈th piɛth yen wäär, cï ke rɔt ke buk, ke jam le nu, ku le la buk yen piɛth, jam ya raan. Yak mɛ̈thkuɔn, kuɔn cï we thär ke nyïïn ke yic ke tɔ̈ dhorou. Yak ke, yak ke wärkuɔn ke. We cɔɔl ye kɔc riir, we taŋ töŋ, nyïïn ke tɔ̈ dhorou. Kë looi ëmën, we cï thɔ̈n Aŋakuei. A we thɔ̈n Aŋakuei, wek aa ya Aŋakuei. Can wɔ kɔc ke wɔ lɔ, wek aa jäl lɔ wek bɔ̈. Aköldä aya gäm, aköldun ke nhial. Aya Aŋakuei ka thöl wek. Na thöl wek Aŋakuei, ke mum bï wɔ Aŋakuei la mum, ka tiɛŋ bï we ye tiim, ë bä röt jäl gɔl ë tiɛŋ, can ka le ke wek ëmɛn aka bï wek la tiim. Yen aya tïŋ ënɔŋ raan cɔl Anyathöŋ cï jam man, de rem bï dhïth de rem thöŋ nɔm. Yen rem ë ke bï ya thiëëk, ke bï ya thok bï dal, ku ca thok le bï diël le piny bɛ̈n. Yen we cie rem, we cie rem Anyaŋ. Kë cï we aa rem Anyaŋ aluɔ̈m, na lɔ̈m käŋ ke rou. Ka ke gël wɔ wäär, wɔ kɔc wäär cï rem Anyaŋ aluɔ̈m, ake ka ke gël wɔ. Wäär nɔŋ wɔ jɔk, yen jɔk ke yuk rou lir piɔ̈u. Ke wɛ̈t de ke yuk piŋ. Kë de rou aa ye wärkuɔ kenë märkuɔ. Na cï wun lɛ̈k wɛ̈t, ke yen ka piŋ. Na cï wun lɛ̈k wɛ̈t, ke yen ka piŋ. Na cï wän wun cï ŋuɛ̈n yï cï lɛ̈k wɛ̈t, ke yen ka piŋ. Ke ka ke cie wɔ ke rem Anyaŋ aluɔ̈m. Ku meth aye dhïth ke thöŋ nɔm bɛ̈n cï man cï we piŋ ë Baibol. Mɛnh röth ca bɛ̈n acïn kë ye nyic. Kë cɔk wɔ nyic käŋ wäär, Aa wël kɔc dït kuɔ. Na piɛŋ ka cï kɔc dït kuɔn ke lueel, bï we ke la luui thïn, ke we cï rem Anyaŋ. Paan lɔ bï we lɔ të bɛ̈i kuɔn yic, bï wär kuɔn yic, bï ŋɛk ke ya lɔ alë ku le wun këdë ka wël ënë. Ke yïn löm wɛ̈t le yïn. Ba tääu pïïr yic. Ɛn ëmɛn anɔŋ wɛ̈t töŋ, jai ke ëmɛn jɔŋ dït ë thou. Anɔŋ wɛ̈t töŋ dït ë thou. Yök anɔŋ lɛ yïn ayök, dun ë kuën. Yan ë lɛ̈k dun ë kuën ɛn ajɔk arac, an kɔc laar. Ku na kuɛ̈n ëmɛn, ku la raan laar ke raan la tɛ̈ɛ̈n këdu. Kɔ piŋ apiɛth. Atɛk jɔk ke thou wään cïn këdiɛ̈ cïn ye la. Bala tït anyanya yï wään, ku ke ye ke dɔm wään, ke dɔm, ke dɔm thou cï ke tït. Awal en jin ke tɔ̈ tɛ̈n ë yic. Yen kɔc jiëc yen tɔŋ ke yan gam la thïn, na la kɔc la kɔc ta yen kɔc nɔm. Tɛk dɔ ye ke yen ɣɔn ë tɔ piny. Ke yen, la raan rɔt piɛŋ wɛ̈t ë wun, la raan rɔt piɛŋ wɛ̈t ë wun. Kë cï Baibol lueel tënë, ee raan cɔl David yen ke jam. Yen ke David dït puɔt, dït 15. Ke jam tënë. Yakoba ye ŋa bï ya ɣɔɔk? Na kuɛth dui, na kema dui, ye ŋa bï ya ciɛth? Ye raan rɛ̈ɛ̈r ke ye, ye lueel rɛ̈ɛ̈r. Ku cï ye yɔ̈ɔ̈k, ee raan ye raan rac maan ye nyin, ku ye kɔc riëëu. Kɔc cï Yakoba riëëu. Ee raan cï rɔt kuïïm, cï mɛ̈nde ye waar. Ee raan cï jup de wëu, cï jup de kɔɔr wëu ke cï ke yïk. Cï riuk ye luur, riɛm de raan cïn awäc. Raan ye bï aa rëër aa kuɛth ë wën ë Nhialic. Na ye kööl, ke ka kɛ̈n duɔl ë nhial. Ca luel wën ake jɔk, yen ke ye wɔ tïc dɔm. Ye wɔ piɛŋ këde, ka cï ye piɔ̈u lueel, ku ye wuur lueel. Na ye kööl, ke nɔŋ raan cï lɔ në nyin ë ye piɔ̈u. Raan yen tɔ̈ wɔ luaŋde, cïn wɔ nyoor nïïm, cïn wɔ cäk rinke, yen ye cɔl Nhialic Yakoba. Ka Yecu Kërtho man cï rɔt gam në week, yen ka tɔ̈ yen ënɔɔnë. Na bä röt tiit, wël cï ke lɛ̈k we, ke bä wɛ̈t Yakoba bï ya yen bä piŋ, kën ya cï Yecu cï lɛ̈k week. Baibol ke yen ka yen. Bä ya bɛ̈n luaŋ de Nhialic, bä ya lɔ̈ŋ, ku yak piŋ në wël ke Nhialic. Ee bä wɛ̈t wun bä ya piŋ bä, kɔc ke kerou, ku cäk tääu në kecin, ke wëlken ka wëlken. Ke yen wɔ jam arëët, ka tɔ̈ tueŋ në wɔ nhïïm tueŋ, ke ka ka kony alɔ. Ka na bä ya kɔc piɛth, ke we bï ya rëër aŋa bɛ̈n. Le duɔ̈ɔ̈r yen ke kuur jɔt, ë Aŋakuei yen ke kuur jɔt. Ku we bï ya rëër Aŋakuei, le we röt tiit. Na lak röt tiit, ke we bï ya cath luaŋ de Nhialic, ku ë dhöl de Yakoba, ku we ya cath. Ka yen ke we jam arëët, ku we ke la thïn ke looi. Na tiɛt ke ka bä ke yök, na jäl ë tiit, cï raan rɔt la tiit, acï ke yök. Raan cï wodhie we bï rɔt la tiit, ku acie wodhie we bï rɔt ciët tiit. Raan cï rɔt bï la tiit, acï ke ka ke bï yök. Kë cï döŋ tueŋ ëmɛn, yen we jam arëët ë bä dhël. Na luɔn ye wɔ mïth, ku ŋën raan cä bɛ̈r piɛth ke tääu, ku aciɛŋ ajiɛkë, ku nhiëmkï luɔi nɔm bï ka wak. Ka cuk dït ɛn cïn raan. Okay, wak. Wäär cï Nhialic wɔ bï gël, acï ke bï looi ka cï bï yök. Ee kë wäär akööl luɔi kë, ye wek Makuën Akec kuath, kuath kë Acara, ku kuath kë Maŋökɔ̈u, ku lakë dhïn. Ë wën nɔŋ yic, raan cï Makuën Akec. Ka lueel yïn nɔm, ee raan cï rɔt tïŋ yen ke ya mïrïï, bï dhiëëth yen aŋa. Na lakë röt gël, ke yen ka bï we ciën kɔ̈k bɛ cï ke kueer yïn. We bï yic bɛ naŋ mïrïïdë, cït bï raan liɛl manɔ̈k. Man ye tïŋ ke ya. We bï la naŋ bäny kɔ̈k, cït ya liɛl bɛ̈ɛ̈r, ya liɛl abël. We bï naŋ bäny kɔ̈k, ya piŋ cït man ya jaŋ aliɛl bɛ̈ɛ̈r, yï kuai Diŋ Akuɛɛr. Ku jɔl a läm manyde cï ke kueen baai, na tiɛtkë röt, aba dhiëŋ aba tïŋ cool, cool tïŋ aya. Kë cï ke kɔc dït ke looi, ku lakë dhiëŋ en ka bï wei looi. Kɔc aa thiëc, anɔŋ diäär diäärken. Diäärken ke ka we dhïïth. Ye Nhialic pïïr. Na lɔ rɔt cït tiit, ke yïn cï thïk, yïn thou, yïn cïn meth. Ku na lɔ tiit, ka rɔt lɔ tiit, ke yïn bï dhïk, ye ke kɔc ku yïn bï ciët wɔ, ke yïn bï thiik, yïn bï naŋ tiŋ lɔ mɛnh. Ke yïn cï lon Nhialic aca looi, ku wɛ̈t cï rɔt lɔ tiit. Na nin ke cï lueel ë buŋ ë gɔc yic. Yakoba, tɔŋ ya dem ke kawa, lak piny nɔm, ku biɛthkë röt. Ba piny thiöŋ nɔm mïth kuɔn cie liɛɛt ë baai. Kɔc ka röt tiit kek aa ya dem kënë kawa kakë, kawa kë. Kënë kawa kë cï kɔc dem kënë. Aa röt tiit aka mïthken dhïn, mïthken ka ka. Ka ye wek. Kɛn kë cie liɛɛt ë baai mɛn, cie wek aa raan jël ke ŋuan nhiam 80. Na lak röt tiit ba bɛ ciët ke ku dhiëth ke we, ku bï kuɔn ku ka na ke jël ke ka duɔ̈n ya. Eh? Ka Aŋakuei. Jal a tak. Yen Aŋakuei ka yen ka thöl kueer, ba lon cï ke tɔk lon ba bɛ. Kɔc ke abɛ̈n. Bï we bï thieei, we yen athieei, we buk piath. Kɔc ke abɛ̈n, bï we bï wɛɛi, ma piɔ̈ɔ̈th riɛɛr. Abɛ̈n, bï masuliaden, bï thɔ̈n we, ye cɔl Aŋakuei. Ë mony aliɛm ke ke, ba kuɔ̈c looi ë kï duɔ̈ɔ̈r, wërë më pan aliɛm. Na ba pïïrduön ba bɛ la kuöc looi, ke ka jɔ tɔ̈ ke we, acï ke rak kërë kɔ̈k. Ala bɛ̈n kërë rin yic, ke cuk lueel kedhie aka ke Nhialic. Woŋ ee kërë Nhialic ë cï yiɛ̈n wɔ ke miɛ̈thda, ku ka ye wɔ nɔm. Cie woŋ nɔŋ rin ka Aŋakuei. Woŋ ke nɔŋ Aŋakuei, ë Makuei, ka yen Aŋakuei, cɔl Aŋakuei, ka cie yen. Raan Makuei nɔm ayek. Ma ya wëde. Cï nɔŋ kë cï riɔ̈ɔ̈k tɔŋ wɔ bï bɛ̈n, yen ka ya nuɔmda. Yen ka ye wɔ mac ɣɔn akuma de Junub. Sura akuma de Junub yen ye päl wɔ waŋ. Acïn kë tïŋ. Yen ka ye wɔ jam ɛn, na läth kɔ̈k cï ke looi ŋu ku ŋu ku ŋu ke. Awäc ke në piny, awäc ke Makuei. Na nu acïn jɔŋ të thïn. Yen, kë ye thur, kë ye looi, ku cï tueŋ wuɔ̈c, ka cï cän ben wuɔ̈c. Na cï looi tueŋ, ka cï ben looi tueŋ. Na cï tueŋ wuɔ̈c, ka cï. Rem dïït ɣɔn ë ye cäk ye kɔc nɔŋ ŋu cï cuëër ka ciëk ke wok. Na ye kɔc cï ŋu cï cuëër ka cɔl yï man cuat, yï diɛn ŋɔ? Eh? Kënë tïŋ ka cɔl ke ŋa? Na ye Mathiöök, ke woŋ, yen ë cäk kër thul. Ë go Nhialic tääu we piɔ̈ɔ̈th wäär, ku lueel, miɔɔr ŋadï, miɔɔr de ŋa tëë? Yen ka ben ë thii thiëër. Yen ka ben ë thii thiëër. Ama jök ke cï looi ke kënë lɔ. Na ye ɣɛn ë cït ke kɔn ŋic ke lɔ ka bï ya cɔl, ma jök ë thii. Ke ka rin can ke mat. Yen ka bï rɔt tïŋ kënë week, kɛ̈n kë dɔm ë thura wäär. Kɛ̈n kë dɔm ë thura. Na ye thaŋ le we piööc nhial ba naŋ kun ke thura ba lööm, ba ya nyuɔ̈th röt yen ke ma jök arɛ̈ɛ̈r ke wɔ kënë. Ka cï bï jäl, ka cï we mïth ma buk thok jal, jäl jal nhial wɔ ke kɔc dït. Ba we ka ye ma jök ë thii. Rin Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Can kɔc yï kɔ̈k akuc ɛn, ɛn ma tïŋ rɔt. Kuaŋ akuc apiɛth, yen ka cä la bɛ̈ɛ̈i ke ɛn cï bɛ maar kɔc nyin. Anaŋ akuc rac piɛth, döŋ ë cɔ̈ɔ̈n piɛth, ku cä ke cieŋ cï ɣɔl anyaai. Ke yen aŋa kuc apiɛth. Ba bɛ bï, ba bï dhok thïn, ku bï miëth ke thïn, ka cä la bɛ̈n. Man yï raan cïn akan yök, ɛn ka cɔl Pol ayï jɔk. Ɛn tɔ kuan guɔ ama piny. Ë guɔ̈p yiëk ke jäl, bï luui wɛ̈t ë Paradise. Rin ke Bɛ̈ny. Lɔ̈ŋda abuk tek. Lɔ̈ŋda abuk tek, raan töŋ röördït. Abï lɔ̈ŋ, bï ya kuany, go ciëën, paan Aŋakuei. Raan töŋ diäk dït abï lɔ̈ŋ, bï Nhialic bï ke röthii, bï ke thieei, bï ya kuany, go ciëën, paan Aŋakuei. Ba lɔ̈ŋ jäl ku guur, rin ke Bɛ̈nydït. Bɛ̈nydït cïk lɔ̈ŋ nɔm. Yïn cuk leec Nhialicda thieei. Yïn cuk leec ka kɛ̈t akut cï nyin ke nyiɛɛi täŋda ka nyiɛɛi luɔi. Ee kë cï wɔ kony ë kääc de yïn piɔ̈u. Yïn ka juëc cï röt kuɔn yomic. Në dhɔ̈l kë, yïn Nhialic de kääc de piɔ̈u. Agut mïth cam kony, acït rïth ke lɔ thïn, aka ye wɔ wei, yen dɔk awuurku, ku thieei awuurku, ee cä lueel yï thok, luui thii bɔ̈ nama, duɔ̈k ke piny. Yen ka ye wɔ ke lony, ë yak aluk luui. Yen ka ye wɔ yï thii, ba ke thieei, gokï lɔ biic, ke cath ë dhɔ̈ɔ̈rdu. Bï ka tɔ̈ në dhɔ̈l piny, bï cɔɔr, bï ka thok, bï thok juëc, ku jël a jɔŋ cath ke raan, ku ke ciëu. Ku yïn buk leec të cïn wɔ piŋ, aba ke kuöt ye kënë, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋ. Ee yïn du rin na nyam rɛm Yecu ku jɔku piny adhuk bɔ̈ lɛɛc, ku yïn ke mïth bï kony. Ë dhïripic cïn ë yïn Yecu Kërtho në pïïlic, ku Madina, ë cän bï ke cath. Ee yïn tök rïïr ë man bï ke ka kony ë cär yiic. Cär yen adiɛɛr ke kaar thïn, yen Nhialic, ke mïth thii cï lɔ raandït ë cie köölë, ruɔny ë keek, ya kok rɛrɛm, bï naŋ pïïr athɛɛr, bï ya naŋ nhiëër, bï ya naŋ nhiëër ke bï piööcë ke piööc. Bï kɔc ya tɔ̈ në pɛ̈i piɔ̈uwic, bï kɔc ya tɔ̈ në nhiëëric, kënë acä lɛn yïn riɛl wär yïn kedhie, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amin. Aya lɛɛc ka dhuk yïn Nhialic pïïr wun Bɛ̈nyda Yecu Kërtho. Luɔidun ca looi thɛɛr Bɛ̈nydït akënë guɔ waar. Yen ka cï wɔ ye deer. Yen ka cï ke ka thii ke bɛ̈n bei në wun kuɔ yiic. Yïn Nhialic de nuɔɔm. Ke ka ya dem. Nyïïr märken ke ka ye kawa. Yen Melik në dɔ̈ɔ̈r, dït ë ca thieei, ka cï rɔt dhiɛl cï ca luɛlë. Yen ke wa juak buk juëc, ku yen ka ya dem cɔk dhiac ke ya dem, ku yen ke kawa cɔk dhiac ke kawa. Yen ke thaan de pukë, aca ke muk në mɛ̈ɛ̈thic, ke ye dhuɔ̈k, ku në ye kööl bï lëŋde wei, ka lɔ në raandït yic. Acï kɔcken ke gäm raandït, wurken ku märken, bï ya kɔc dït në ye kööl. Yen ë lëm pïïr, jɔŋ ë gët yïn ke wäär ye ke mïth, adhiac ke thiëc ku yïn, bïn dhiac ke ŋɛ̈ɛ̈r yïn keek në raandïtden yic. Agut bï dhëŋ, bï käk dhëŋ looi, yïn Nhialic de nuɔɔm. Agut bï naŋ nyic, bï käk nyic looi. Agut bï riɛɛr, bï käk riɛɛr looi. Agut bï bɛ thiik, yïn Bɛ̈nydït, bï bɛ luɔk cï wɔɔk. Yïn ë tök, yïn ë ka cɔlku, ba ke tääu në rɔŋdu yic. Rɔŋ cï du rïth cï lëu në dït, ku cï lëu në luɛ̈t yic, ku yïn buk leec në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Awädɛn tɔ̈ nhial. Ye piɔ̈n cɔl loi piny, ye wɔ miɔɔc ye kööl ku ya cam, ye wɔ puɔl në kärɛc kuɔ cï mɛn wɔ kärɛc kuɔ. Dun wɔ cɔk ye thil, ye wɔ nɔm kärɛc, cieŋ ee këdu, ku riɛɛr ee këdu, ku nuɔɔm ee këdu athɛɛr. Thiëi ku riɛɛr Nhialic cɔk wɔ riɛl. Thiëi Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, ku nhiëër de Nhialic, ku mɛn Jɔŋ